Ég heiti Anna Krissa Og ég heiti Ari Björn. og þið eru að hlusta á Áhugavaldar. Áhugavaldar podcastið. Nei, ég er að djóka. Jú, verið hjartanlega velkomin í 17. þátt okkar Áhugavalda. Hæ. Er ekki 17? Ég veit það ekki. Það er ekki 17. júní. Nei. En það er 17. þáttur okkar Það er Áhugavalda. komið 17. þáttur. Stopp. Brr. Ok, akkur er alltaf, ég fyrir alltaf Það er svo íslenskt eitthvað, það var bara Það er rosa íslenskt. Ég er með 6 menntaskóla ár. Ég er með 6 menntaskóla áfanga undir höfði mér. Já. Jæja, Ari minn kæri, hvað segir þú í dag? Ég er bara fín sko. Þú ert ekkert búin að reyna að elda hrísgrjón eitthvað nýlega. Hvað er Ég er búin að punta niður. Ég er búin að punta niður hrísgrjónin. Nei, sko, krakkar, ég er ekki að djóka ykkur. Ari ætla, mamma og pappi. Ég hef ekkert eldað hrísgrjón oft. Sko, Ég var að Ari, elda hrísgrjón í 4. skiptið eða eitthvað. Ari, við vorum 5 heima, by the way. 5 heima, ekki 5 í háskólagrúður. Við erum 5 Við vorum 5 heima. Og Ari, hann var bara eitthvað, já, ég ætla að hendi í fiskibúð ykkur hrísgrjón. Heyrðu, veitir hvað gæinn gerði mikið af hrísgrjónum? Hættu sér. Hann tók 700 millilitra glas og gerði 1,5 þannig glas. Þetta var alveg- Hvað er það mikið? Það er alveg 1000 millilitra, það er alveg kíló. Ég hef þetta var í 3. eða 4. skipti sem ég gerir hrísgrjón. Þetta er bara, ég skal setja þetta á Instagram. Ertu með myndband eða eitthvað? Ég tók myndband og myndir og allt. Ég drep, sko. Nei, sko, Ari, alveg, þú veist, smá kanilsykur og smá mjólk, þú ert korter í fucking grjónagraut, skilur. Án jokes. Þetta voru svo soggi hrísgrjón, elsku Ari minn. Eins og ég sagði daginn, ég mun einhvern tíma að gera bestu hrísgrjón sem þau nokkuð tíma smakað. Það er ekki hægt, Gunnar gerir bara bestu. Mark my words, ég bara... Mark? Ég skal mark your words. En þú veist, þetta bara, ég hef í fyrsta lagi, elsku Ari minn, bara með fullri virðingu, aldrei smakað eins vond hrísgrjón. Mér fannst þetta bragðast bara ágætlega, Nei, það var hryllilega, þetta var alveg lóki hrísgrjónagrautur. Nei, mér finnst hrísgrjónagrautur ógeðslegur. Já, mér líka, þess vegna var þetta ekki gott. Ég er að djóka. Svo kom mamma kom heim og ætlaði að gera svona kjúklingapotret og eitthvað og hún var bara eitthvað, það er nóg til að hrísgrjónum. Ég bara eitthvað, þú vilt gera nýr hrísgrjón og hún gerði nýr hrísgrjón. Gósa, æja, Ari minn. Já. Ertu búin að smakka plötu ársins? Nei, við erum að fara að gera það eftir. Þú ert að fara að gera það eftir. Ég fokkaði smá upp, ég gerði taste-test með Gunnari í gær. Þannig að ég ætla að posta því bara inn á Anna Krissa en ég ætla að láta Ari gera taste-test á Áhugavalda. Já. Þú veist, you are going to be surprised, sko. Bara... Áhugavalda, smakka, áhrifavalda, Sushi. Hólmgeir. Okkur, hvað er þetta að segja? Nei, þú sagðir þetta í einhverju myndbandi þarna. En er hann að segja eitthvað að frétta, Ari? Nei, Ekki neitt sem mér heldur. Jú, Gunnar er komin heim. hvernig er komin heim, ég sá það. Gunnar er komin heim. Hann var 3 vikur á Ítalíu og ég er mjög glöð að það sé komin heim. Nei, Það er mjög gott. Nei, er bara búin að leikja upp í rúmi og pæla í dauðanum frekar mikið, sko. Stopp, Ari. Hættu. Þú ert ekki búin að gera það. Þannig að, ertu ekki búin að sjá myndböndin hann að... Ég get ekki. Hvað? Þannig að Last Meals myndböndin á YouTube. Hvað? Last Meals. Þau fá gett frækt fólk og þú veist, þau elda síðustu, það sem þau myndu vilja í síðustu máltíðina sína. Já, oh my god. Og tala mikið um dauðan og svona í þessum myndböndum. Vá, spennandi. Og ég er bara að pæla mikið í dauðanum og svona, sko. Vá, hvað það er uppljúkandi og æðislegt og frábært og bara, vá. Ég er bara uppbyggilega nátt, sko. Þetta er uppbyggilegu dauðadagur. Ok, þú veist ekki bara, við deyjum öll og deyjum. Já, jú, smá svona existential dread í... Maður fær alveg pínu svona, í svona góðar 8 mínútur. Já, alveg, þú veist, maður fær alveg bara pínu svona, shit, fuck, helmaður, skilur. Maður fattar að maður deyr einhvern tíma. Maður deyr og verður bara að engu, en ég meina hvar varst á hann og fætti, skilur, og mannst ekki eftir því, skilur. Þannig þetta er alltaf leið. Í punktnum að pappa. Nei, þetta verður, ég tek þetta út. Ég tek þetta lóðbeint út. Annars bara venjuleg, sko. Já. En ég hef ekkert meira til þess að jeppum, sko. Þannig að hérna bara... take the stage, Ari minn. Já, við skulum fara fyrst í staðreyndir. Já, við erum náttúrulega áhugavaldar. Við erum alltaf með áhugaverðar staðreyndir. Alltaf áhugaverðar staðreyndir, sko. Mjög spennandi. Hólmgeir, hvað hætti sig? Þetta er eitthvað nýtt stimm hjá mér. Hólmgeir. Þannig að eftir þarna vimbatu okkar, þegar við erum að gera hana íta á skjáin og kemur stafur og þú kan bara spyrja Hólmgeir, ég get ekki hætt. Já. Er það þig gat bara sagt kaldmannsnöfn eða eitthvað? Damn. Holy shit. Þú slóst örgulega metið að varna görnum hana sem þú talaði í heimsmeitaþáttum. Það er eitthvað svaka loftgangur í mér, sko. Já, hann kemur náttúrulega upp hjá mér en ekki hjá þér. Þetta er svo myndið.
náttúrulega stelpa, ég prumpi ekki eins og þú sko. En já, Nei. ok. Sko, ég byrjaði senast fyrst. Ég byrjaði Ertu fyrst. viss? Ég bara nokkuð viss. Ég alveg bara svona 90% viss. Ég veit, þú kemur í kvöld. Hanna. Sorry, ég myndi að heilum. Ok, já, áhugaverð staðreyndir. Fyrsta áhörastænindi mín Oh my god, spenna. að Van Gogh seldi bara 1 málverk á sinni lífstíð. Í alvunni? Já. Vistu hvað málverk var það? Nei, Nei. það stendur bara, hann hefði bara seldi 1 málverk. Ok, það er alveg mjög áhugavert því að Van Gogh er alveg bara one of my faves sko. Já, Hann já. er alveg low-key En bara hann var eiginlega ekki awesome. þekktur fyrir hann dó, sko. Vá, hvað það er sad. Pældi í því að þú veist bara viti ekki að því bara hvað maður náði að vera successful að því maður dó. Já, já. Bara eitthvað, hei, þú hérna náðir bara heimsfrægt en sorry, þú veist. Þess vegna er Dr. Who þátturinn svo góður þar sem hann hittir Van Gogh, sko, og segir honum hvað hann var geggjaður, sko. Ok, ég hef ekki séð það en frábært. En geggjað. Já, en ég elska Van Gogh. Starry Night er my favorite sko. Ég er það maður favorite. Ég er enda ekki að sé þáttinn, ég er bara að sé klippur úr þátturinn TikTok. Where did my Van go? Ok. Fyrsta áhugaverða staðreyndir mínari. Þessi er góð. Lagið Hit Me Baby One More Time. Hit me baby one more time. Sláðu mig barni, ég skipti. Ok, með hérna Britney Spears. Það var samið fyrir girlbandið, upprunalega, það var samið fyrir girlbandið TLC en það er höfnuðu búðinu. Hvað er TLC? Það er hann að Don't go chasing waterfalls I don't want no scrubs Ég hef heyrt Waterfalls-lagið en ég tengi ekki við neitt, sko. Ok, það er samt alveg low-key frægar sko. Þú veist, það er aftur Voru örgulega low-key fræðir. Þegar ég var 20 ára eða sem eitthvað. ekki Gen Z eitthvað, shit, nei, djók Já, En já. það aftur, já, það Hit Me Baby One More Time aftur með þeim og ég er núna gett forvitin, ég væri svo til að heyra útgáfuna með þeim En Britney Spears náttúrulega Tóku þeirra upp og eitthvað? Nei, ég held ekki, það er höfnuðu bóðinu Já, ok. Það er höfnuðu búðinu á læginu, sko, þeim var búið þetta lag var upplega saman fyrir þær, sko Dun, dun, Oh, baby, baby. En Britney Spears náttúrulega eisar þetta lag, skilju Þetta er bara hennar lag, dun. skilju Já, þetta. Ok, takk fyrir mig Dofur. Nema ekki þegar þú fegst þannig að gera hrísgrón þá ætla ég ekki að segja takk fyrir mig Þessu, þú sagði þess að það fyrir mig. Heyrðu, fiskibúðingur var crazy góður, sko. Fiskibúðingur var Besti geggjaður fiskibúðingur sem Þú ég smakað. stektir hann sjálfur og allt bara Ok. Heyrðu, já, það var dauða. Þannig að Vá, svo spennandi og uppljúkandi það er ekki hægt að drepa sjóna sig með að halda niður í sér andarum. Ok, vá Það er ekki hægt. Geðveikt. Ég meina, veist, ok, ég held að maður nei, auðvitað er það ekki hægt Ég meina, heili mann slætur mann alltaf að anda aftur Ég finnst það er ekki hægt. Vá, mér var að dreyma ekki að skriðin draum í nótt Ég var allt í hérna að munist Heyrðu, þriðja staðandi minn er drauma, sko. Ok, ekki segja strax sant Já, ég segi drauminn. Já, mér var að dreyma eitthvað um dauða Það var frekar brútalt dæmi, sko Fyrir eitthvað brútalt drauma Já. Það sem ég dreymdi gæti verið helviti góð hryllingsbíómynd Þetta var alveg Já, bara hvað gerðist? Ég ætla ekki að segja það, því að það er aðeins svo ógislegt, sko Okkur er aðeins Það er bara ógeðslegt. ógislegt Hvað meinarðu? Það er bara viðbjör Okkur mátti ekki segja það. Af því þú veist að það er bara container ógislega hluti Segðu það bara. Nei, Holy shit. það er málið Ég var að segja aðra brandara Nei, ég var að segja aðra martröðina mína Alltaf setja þig bara hæli. Já, ég ætla þetta er ástæða fyrir því Ég ætla ekki að hafa þetta með í þættinu Af því þetta er ógeðslega skeri What the fuck, man? En já, nú á að vera starfandi mín í dag Herri, bíflugur Bíflugur. The bees Ég elska bíflugur. Bíflugur No, not the bees. Ok Herri, bíflugur Þær eru með 50 sinnum næmara lyktaskinn heldur en hundar Hæ? Finnst þér ekki crazy? Eða bara svo ég geti fundið blóm eða eitthvað? Ég veit ekki, þær alveg geta bara fundið bara mjög mikla lykt Alveg bara 50 sinnum meiri lykt en hundar Ok. Sem er alveg crazy, því þær eru alveg bara minna en nefið á hundum Sér hvað prumpulugt hlýtur þá að vera svakaleg Sko. ef maður er bíflugur. Ari, nei, oh my god Veistu, ekki Gunnar, Loppi Loppi, hann prumpaði svo vandri lykt eina nóttina hann fyrir svona 3 Já, nóttum þegar þú varst að spyrja mig um viftuna Já, mína. þegar ég var að byggja þið viftuna Ég var Jésús að nota hana. Kristur á himnum Ég þurfti að reka fram og hann er náttúrulega svo overly attached að hann gæti ekki verið fram með meira heldur en 20 sekundur skilur en þetta smellaði bara, þú veist, súrströmming hver Þú veist, súrströmming hú Nei, ég hef fundið lyktina súrströmming. Það er bara ekkert sem toppar. Já. Ég held að sé reyndar- ekki hægt að toppa. Ég hef reyndar ekki fundið lyktina súrströmming Ég Hvernig bara- lykt er það? Bara, þú veist, bara einhver sagði búið til vestulykt bara sem er vísindilega hægt að búa til. Oh my god Það er örugglega lyktina súrströmming. En þú veist, þetta er eitthvað dæmis að fólk getur Já, já. Þú sjálfviljugt Þetta er eins og svona, Bara með munninum þetta er eins og trigger warning, þegar þetta verður ógæslegt. Þetta er eins og rotnuð æla plús Oj. sem er sko, þú veist, ég veit ekki, búið að setja út í gráðost og láta
láta mikla meira og sólsteikjast og þú veist og ég Ok, það er viðbjóður veit ekki og settu það svo inn í hræja á þú veist einhverju Ok, ég hef oft viljað prófa að smakka súrströmming að bara finna lyktina því maður sér svona challenge og allir að kúast og eitthvað en núna er ég bara mér langar ekkert til þess sko það er bara, þú veist, bara, ég bara get ekki ég var ekki eins og nálægt dósinni sko þú veist, ég var svona 2 metra frá dósinni maður, ég bara, þú veist ég smakkaði ekki sko en svo er fólk bara að borða þetta sjálfvilligt þetta er bara svo sardínur, skilurðu bara fólk er bara eitthvað, nammi, súrströmming þú veist, fólk alveg að borða þetta ég meina, þú veist, þetta væri ekki til og fólk væri ekki að geta þetta ég veit ekki, þetta er kannski svona hákall eða eitthvað ógeðslegt sem að fólk borðar á Íslandi fólk er samt alveg, já, að geta hákall fólk er bara eitthvað consuming them og ég er bara eitthvað, elska hákall sko. ég hef sett einu sinni hákall upp með mig og bara, ég er alveg smakkaðan í nokkuð skipti bara viðbjóður, ógeðsleg áferð og bara allt er ógeðslegt ég get ekki þetta ok, bye, en bíflugurnar lyktaskinn, þær eru með lyktaskinn það er mjög að degi kringu súrströmming Þú eru kliða talandi drauma hana talandi drauma meðal manneskjan fær yfir 1460 drauma á ári 1460 holy shit, það er alveg bara margir draumar á nótt það er mikið meir en, þú veist, dagar ég meina það er alveg 365 já, þú veist, 1460 ef maður fá marga á nótt eða, það er alveg bara svona 4 á nóttu eða eitthvað shit pældi að fá 4 á nóttu 4 blauta drauma ok ég bara hata drauma mína stundum er það góð ég er skjáðan drauma sko. já, stundum er ég bara ok, lof mér að sofa áfram svo ég geti klárað hann að geggjaða draum en þú veist, drauminn í nótt var ekki þannig sko bara ekki svo leiðis nei, ég heyri það nei, já, bara bæði með drauminn viltu heyra mína þriðu? já, endilega í ríkinu Wyoming í Bandaríkjunum eru aðeins 2 rúllustigar fascinating ég veit það, pældi, í öllu fucking stateinu Wyoming er það stórt eða? það er alveg 500.000 mann sem búa þar já, ok en þú veist, í Wyoming það eru 2 rúllustigar og þeir eru báðir í banka það er enda svolítið skrítið, báðir í banka já, ég meina þú en veist þú hvað í verslunarmiðstöðum á það? ég bara held að það sé ekkert vola mikið verslunarmiðstöðum í Wyoming þú veist hvað eru margir rúllustöðar á Íslandi? þú veist, ég meina bara í ég bara sé þessi Smáralindinni ég veist það er í Smáralind og það er í Kringlunni og svo er líka í Rúmfó einhverstaðar og svo er, þú veist já, Rúmfótalega svo er hann að það er ekki til lengur, Jisk já, fyrirgefðu já, Jisk já, Jisk en þú veist, það er alveg rúllustigar á mörgum stöðum á Íslandi en ég meina Wyoming, það er bara 2 rúllustigar bara í öllu Wyoming fólk er bara eitthvað ekkert að fara í rúllustiga fólk er bara eitthvað að labbað upp stiga nei, það er ekki að stunda með fótunum það er ekki að stunda að fara í rúllustiga nei. ég skil, þetta er, já, þetta er alveg það er bara allir þar í kjörþyngd hvað er það? Kjörþyngd? Já. Það er svona ekki og feitir Ég ætla að tala hana IBM-skalan eða eitthvað sem það heitir. Ég man ekki, þú veist, hvað heitir þetta? Hvað er IBM? INTP? Nei, BMI BMI, já. Það er svo sannlega skali Er það ekki hana úrelti skalinn sem enginn vill hætta að nota eða eitthvað? Ég held að já. Þetta er alltaf hana, þú veist. Já. Einhver, þú veist, ég veit ekki, einhver gamall læknir sem sér konu sem er 70 kíló og er bara, já, þú ert allt of feit. Já, það er svolítið mikið svoleiðis. Kortur ég að drepast helvítið. Já, þetta voru nú helvíti áhugaverðar staðreyndir. Þetta voru góður áhugaverðar staðreyndir. Já. Þær voru alveg vel áhugaverðar. Mér finnst það. Mér finnst það líka. Já. Heyrðu, Anna systir. Já, Ari minn kæri. Sem er systir mín. Ari kæri, Ari minn minn. Í dag. Ari minn kæri, Ari kæri minn, Ari kæri, Ari minn kæri, Ari kæri minn, Ari kæri, Ari kæri. Hvað er að gerast? Ég held ég sé malfunctiona. Ok, Anna Kristín. Ok, já, hvað segirðu, hvað? Í dag. Þá förum við aftur á Reddit. Yes! Reddit. Ég meina, yes, Hólmgeir. Ég held að Hólmgeir Hólmgeir, ég held að það sé orðið nýtt stimm hjá mér, sko. Hólmgeir. Þetta á Þetta er best sem ég heyrst. Ég get ekki hægt að gera þetta. Þetta er sant, þetta er meira svona þannig, hvað heitir það, fuck Tourette's. Já. Ég get ekki hægt, ég er bara Hólmgeir. Ég elska þetta. Þetta er svona lowercase óperusöngkona. Svo mikið, það var eitthvað, hæ Ari. Svo Ari var komin, bara hey, Ari komin. Ok, alltaf. Ok, Anna, leifðu þar að tala. Já. Ari endilega talaðu. Heyrðu, sem sagt, ég var á subreddinum 10th Dentist.
og sko hann er mjög skemmtilegur 10. tannlæknirinn? 10. tannlæknirinn, af því að þú veist, Ok. það er alltaf að tala um að þú veist, 9 af hverjum 10 tannlæknum þú veist, mæla með einhverju Já. eða þú veist, eru sammála eitthvað Herru, ég er ekki á þessu subredditi. Já, þú veist, þetta er allt þú veist, 10. tannlæknirinn sem sagt Ok, sem er þú veist ósammála Oh my god. Þannig 9 af 10 tannlæknum segja að Pepsi Max sé gott fyrir þig. Nei, Já. vont fyrir þig. Já, vont fyrir þig, þessi er bara hvað, þú ættir að drekka meira af því Já, þannig ég er 10. tannlæknirinn því ég er bara eitthvað gaur. Pepsi Max er betri vatn. Ég elska að þú sér með 10. tannlæknirinn. Ég er til í þetta. Ég hef ekki ég hef ekki farið á þetta subreddit, þannig ég er mjög spennt. Þetta er snill sko, það eru crazy skoðanir Oh, sem shit. er hendi nóða sko. Holy Það er- fuck. Þannig er þetta basically svona hot takes. Fólk er að setja inn Já. eitthvað svona sem að fólk er ekkert endilega Þetta er, sem að þú veist- flestir eru ekki sammála. Þetta er þú veist 10. tannlæknirinn Ok. Hann er ekki sammála þessum 9 hinum 9 tannlæknurum Sér hvað ég fylgir þetta. Þetta er skemmtilegt sko bara hoppa inn í þetta Ef við bara jump right. Það er sko, það er ein fæsla hérna sem bara, sko, það er ekkit það sauð í mér Holy shit. bara blóðið mitt var að sjóða sko. Þú Já, veist, mikið á ég- hrísgröðin. Ég dref Þau hefum alveg suða alltaf mikið sko. Þau suða alveg of lengi. Ég gera bestu frískur sem hann hefur nokkuð tíð að smakka En það hefur soðið í þið blóðið bara, já, mjög vel. Ok, Já, ok, já. ég er svo peppið, ég er svo til í það. Eitt af þessu sko. Þú veist, Ok. ég var bara á það sko. Er það sem þú ert að fara að segja núna eða kemur eftir? Sjáum til, Ok. ég veit ekki alveg hvað þú ætla að taka það en Ok. Mér finnst þess að ég þurfi lókið að nerra. Heyrðu, talandi um að nerra Aha. Ég Ertu að djókja mér? Ég er með hérna bara hnerra sögu eða, þú veist, ok, fyrsta fæslan sem ég tek þá er Ok. bara titillin er ég elska þegar maður þarf að hnerra en svo hverfur hnerrin bara Nei, Satan, nei, það er bara alls ekki. Þetta er eftir notanda Sky BS þetta er fyrir 6 árum Og þetta er bara öll fæslan. Ég elska þegar maður þarf að hnerra en svo hverfur hnerrin bara Nei, þetta er titillin sko Já. Fólk lætur eins og það sé svaka vonbreiði þegar hnerrin er að byggjast upp en svo hnerra maður ekki Það er óþolandi. Já. Í hreinskilni sagt er ég bara þakklátt þakklátur, já, þegar það gerist. Hver hefur eiginlega gaman að því að hnerra? Að sprengja örverur út úr andlitinu á þess að hafa stjórn á því? Þetta er ógeðslegt. Ég sleppi því frekar að hnerra bara hvenær sem er. Já, og brjóta rifbein, skilurðu. Já. Þú veist, slíkt hefur gerst. Það er hægt. Þú veist, það er svo mikið force í hnerra að fólk hefur alveg bara lóki broti rifbein með að halda niður sér hnerrum. Ég man því brauð rifin og hnerraði. Eða þú veist, hnerraði tunduðum eftir það eitthvað. Já, Það þeir var bara eru hljómst á velinu og breyst rifbein og... Það var einhver viðbjörslega eða þú veist, ekki skið, þú veist, það var mjög óþægilegt. Það er örugglega mjög sökkaði, óþægilegt. sko. Nei, þú veist, Ari, þú veist, alveg að vera að fann hnerra og þurfa að hnerra og hnerra ekki. Þetta er örugglega svipað Þessi guð fílar það, sko. Já, þetta er örugglega svipað eins og... Fara, þú veist, bara svipað. Nei, bara svipað. Það er að segja kömmingi? Já, þetta er örugglega svipað eins og vera bara Bara einhver sem er að edja allan daginn? Já, eða? bara... Hvað er þessi aðeins? Þetta er örugglega svipað og vera bara eitthvað edging og bara eitthvað að gerist aldrei neitt. Sér hvað ég var að mamma sé ekki hlusta á þetta. Please ekki hlusta á þetta, mamma. Já. Það setja warning á hana þátt. Bara eitthvað warning, mamma ekki hlusta. Warning, tippi. Ok, no. Ok, ég er með nokkur komment hérna. Some comments Já, here. ég er með nokkur komment hérna. Ég neita að trúa þetta sé alvöru, hjálp. Já, sama hér. Ertu að djóka? Okkur sé hjálp. Bara help. Bara guð mig hjálpa þér. Já, þetta er mjög skrítið. Ég veði á það að þú nuttar hann líka á þess að nutta. Greið, hvað var ég að fokki segja? Hvað var ég að segja? Þetta er örugglega bara alveg eins, bara, ó já, svo bara, ok, veistu, ég er bara fín, ég er bara góður. Þessi guð fíla það, sko. Segir annar hérna að hnerra eftir langa uppbyggingu er ánægjulegast í endurinn. Já, ég er svo sammála. Já. Það er líka að perrendur, maður er búin að þurfa að hnerra ógeðslega lengi svo loksins kemur það. Það var bara eitthvað, yes! Það er fyrir næs. Það var bara eitthvað, fokk já! Já, og það svarar einhver því kommenti og segir að hnerra er vísindilega sannað sem ánægjulegt. Eins og semi-fullnæðing. Ok, wow! Ég vorkenni OP, sem er original poster, Já, original porter. að geta ekki notið þess eins og við öll gerum. Ok, maður er kannski ekki eitthvað að njóta þess. Það er samt, þetta er vísindilega, þú veist, þetta er 1/10 af fullnæðingu eða eitthvað, þú veist, Að hnerra? að hnerra. Það getur ekki verið. Jú, það er eitthvað þannig, sko. 1/10 fullnæðingu? Kannski kallmanns fullnæðingu eða eitthvað, ég veit það ekki. Nei, ok, sko. Ok, það er satt alveg, sko, ok, jú. Þetta er góð punktur. Kannski, ég er bara, þú veist, ég er að shit-tolka hérna, þú veist.
Nei, þú veist, ok, ef maður er búin að vera að bíða eftir að hnerra og bara maður líður sem að sé alltaf að fara að hnerra og svo bara loksis kemur hnerrin og maður er eitthvað, ok, vá, því lítur við líf, skilurðu. Já. Bara eitthvað, núna get ég hætt að vera bara Peter Griffin eða eitthvað. Oh my god. Þannig já, en þessi 10. tannlæknir má fokka sér, sko. Þessi er ekki með þetta. Þessi er svolítið, ég myndi ekki fara á þessa tannlæknastofu. Ég myndi ekki fara á þessa tannlæknastofu líka bara gaur. Þetta er lélegt hot take, sko. Þetta er alveg lóki ekki gott hot take. Ég veit ekki alveg hvað, þessi gaur þá náttúrulega bara það að, ég veit það ekki, setja hann einhver lista eða eitthvað, sko. Já. Hvernig lista? Ég veit það ekki. Nei. Já. Já, þetta var gott. Þetta var svo sannarlega gott. Eitt svona döm í byrjunum bara? Ég fíla svona döm í byrjunum. Líka, þú veist, bara eitthvað, það finnst þetta engum. Hefurðu samt tekið eftir fólki sem að hnerra svona inn í sig? Svona fólk sem hefur svona, og svo bara, svona einhvern veginn svona, Ég get það ekki. Svona felur sig í fötunum, bara eitthvað, svona hnerrar inn í sig. Ég veit ekki hvernig maður gerir það. Ég fel alltaf bara, ég er bara hissa að koma ekki í jarðskjálfti þegar ég hnerra, því ég hnerra svo fucking hátt. Ég bregða loppa reglulega með því að hnerra. Greiði hundrar kannski sofandi svo að hnerra í og hann bara greiðast. Ó nei. Hryðjuverk í gangi. Við fáum þetta er örugglega frá pappa. Sko pappin alltaf með bara hæst að hnerra. Þú veist, andjóks, volcanoes og bara svona sprengjur, svona, hvað heitir hana sprengjan hann sem hann fann upp hana? Kjarnorkusprengjan. Sprengjan sem hann fann upp hana. Það tala Robert Oppenheimer og kjarnorkusprengjuna. Sem hann fann upp. Ég ætlaði bara að gera spöldjum. Sko, það á ekki séns í hnerrarnas pappa, bara segja. Hvað er þetta að segja? Nei, bara segja. Næsta færsla. 10. tannlæknir heitir, notendanafnið hans heitir Turgeon S. Þessi post er fyrir 6 árum eins og hinn. Titillin er Ég elska að borða kalda pilsur. Ói maður. Þetta er actually eitthvað sem ég er sammála. Ég veit. Bara eitthvað, hei Ari, hvað ætlar að fá þér í kvöldmat? Kalt pulsubrauð með kaldri pulsu og engum sósum. Það er banging. Nei, sko, þetta er svo þurrt. Þetta er svo þurrt. Nei, ekki, ef maður er með eitthvað beðið eða eitthvað, þá er þetta ekki þurrt. Nei, sko, Ari, hann fæ sér þurrt pulsubrauð. Nei, þurrt, kalt pulsubrauð, bara beint í pókunum. Það er búið að elda pulsubrauð. Hvað meinar? Nei, það er bara kalt pulsubrauð, þú ert ekki að hita það neitt að grilla. Já, það er búið að elda. Já, það er búið að elda. Svo fer hann og Þetta er bara svo brauð, samlokabrauð eða eitthvað. Þetta er búið að elda, þetta er brauð. Ristabrauð, ok, alltaf. Ok, svo fer hann í nýskáp, nægir sér í 1 stykk kalda pullu. Engin laukur, engin sósa, það er bara brauð og motherfucking pulla. Og Ari var good to go. Ok, það er samt, Ari, þú veist, þetta er svona hundamatur, sko. Nei. Ég alveg gef hundurum mínum bara kalda pulsu. Já, ég er ekki að gera þetta reglulega, bara ef maður nennir ekki að ef maður nennir ekki að gera þetta, þá grípur maður bara eina pulsu eða eitthvað. Já, en ég meina og bara Ok. Þannig, þú myndir fara á þessa tannlæknastofu? Já, ég myndi gera það. Heyrðu, það stendur ekki meira í þessu post, en það er mynd. Er mynd? Viltu sjá myndina? Ég vil sjá myndina. Við erum að setja á Instagram líka. Ok. Þú vissu vilja sjá myndina? Akkur ætti ég ekki vilja sjá hana? Þetta er svona disgusting. Ok, ok, maður. Ok, þetta er náttúrulega bara ógeðslega ógirnileg pulla. Holy shit, þetta lítur út bara eins og bara svona líktippi. Þetta er bara svona tippalík. Nei, svona lík á tippalík. Æ, ég fattar mig. Anna, hvað er þetta að segja? Tippalík, þú sagði tippi svona 15 sinnum. Lítur svo lík tippi. Já, tippi. Nei, þetta er svona líklita. Þetta segja það? Nei, þetta er svona. Hvað þýðir líklita? Hvað er það? Ertu að segja einhverju sem er dauður eða? Já, svona fullt á liti. Ég sko. Ég get ekki Hvað segir? Nei, ég get ekki alltaf. Nei, sko, þetta. Þú sagði líktippi. Af því að íslenska pulsur eru dökkar á litin. Já. Þetta er einhverjum hættulega slóður hérna, sko. Sjá allt í gráðum. Ég dey bara. Þetta er að sjá henni, sko. Ok, Ari,
Ég ætla að þetta þá Já, líktippi segir hún. Þetta er reyndar alveg mjög föl... Ég get ekki tala, sko. Ok, þetta er mjög Ok, shit maður Þetta er mjög fölar pulsur Þetta er föl pulsa, sko. Kannski betra leið til að útskýra þetta Ok, já, til þess að útskýra fyrir hlustundum myndina sem við erum að sjá. Þetta eru bara 2 fuck-ass pulsubrauð með 2 ógeðslegum fölum pulsum í Ok og bara eitthvað ógeðslegt sprinkle af tómat og svona. Jesus Christ maður Heyrðu, shit maður, ég þarf alveg að recovera eftir þetta Þetta látuskast var svakt. Líktippi, sko. Ég bara... Það er langt síðan ég heyrði nýtt orð. Ok, sko Svona nýtt orð, sko. Já, sæl, sko. Ok, you're breathing again Þetta þarf að fara í ensk-íslensku orðabókina. Nei, ég tók ekki ensk-íslensku Fölpulsa líktífi Líktippi. Ok, já Já, en þetta er allt sem er, sko. To Það er bara sum minn- up, þá er ég ekki sammála þessum 10. talækni Ég elskar bóla kalda pilsur. Já, ég veit það Mér finnst kalda pilsur, sko, já. Þú og hundurinn, þið fáið kalda pilsi í kvöld Mér langar ekki kalda pilsur. Ég er ekki í stuði fyrir kalda pilsur núna. Nei, Það þarf að vera í réttu stuði, sko. Hvernig stuð er Það þarf að vera það? með ískalt eitthvað að drekka. Helst gos. Ok, Og svo bara slengi maður pelsunni, þú veist, bara og þú veist, en af hverju ekki bara hita hann í öppanum? Þú veist, 10 sek nei, ekki. Það er bara í svangur. Þetta er svona hámarkið, Ari Já. Hámark ekki en enna Já, en, samt svo ef maður langar ekki skóðapilsur, hann ætla bara að skemma þær og steikja þær á pönnu. Já, og kryddar, heyrðu, Já. Ari kryddapulsur, já ég sagði senast þetta Mér finnst ótrúlegt að svona margir kusu að þið íttu á þeir Já, krydduð ekki pilsur. ég gerði poll á Instagram og þú veist, það voru bara flestir sem að krydda ekki pulsuna sínar Ég skildi ekki, sko. Þú veist, ég var alveg bara eitthvað þegar Ari var að krydda pulsuna ég bara eitthvað, þetta pizzakrydd og steikar og grillkrydda pullur Svo var það bara geðveikt og núna get ég ekki getið pulsuna um að setja krydd á þér Pizzakrydd er svo underrated krydd. Ég veit það, Underrated krydd. It's so underrated krydd Já, þú veist, andjóks. En já, þannig að pizzakrydd, steikar og grillkrydd, laukduft, let's go Já, við förum bara í næsta. Helst Við skulum færa okkur frá líktippi. Já, please Brösk. Þetta var einum of Þetta var sakalegt. Nei, ég gleymdi kommentunum. Mátt ekki gleyma kommentunum Komment náttúrulega. Og það var some comments Eitt sem skrifa bara that's just nasty. Já, mjög sammála Einhver sem svara því í sumum heimslutum gæti það líka talið sem hryðjuverk. Ok, ég meina Einhver sem svara því ég held að orðið sem þú sért að leita að sé öfgakend pynting. Shit Einhver svara því ég myndi freka vilja vera vatspyntaður í staðin fyrir að taka einn bita af þessu. Vasspindaður Já. Gaur Ok, ég myndi ekki velja það Waterboarder. frekar En bara í það byrð mínútu eða svo að ég er með asma. Oh my god Jesus, ok, þetta er alveg brutal comment sko Já. Ég myndi bara, Það er bara mest að finna í komment. ég held að það sem ég sérhættist í heiminum er að vera vasspinduð Já, ég bara hef ekki, reference í það þannig að... Nei, ég myndi, þú veist, bara pældu í því, skilur bara ímynd, ok, ekki, Anna, hætti ekki ímynda sko, nei, við skulum ekki ímynda okkur að vera waterboarded Nei. Það er bara ekki í dag, ekki í dag Nei, mér langar ekki að gera Nei, það. ég ætla að gera það Nei. Þetta eru svolítið extreme comment En ég er svolítið alveg sammálaðum Ég myndi alveg bara ekki borða kalda pilsu Ég myndi freka bara borða ekki Já, nei, ég skildi ekki, það eru góða sko. Nei Næsta færsla. Næsta færsla Hún er eftir deleted user. Þannig það er ekkit user name. Ég hef hann að skamma sín svo Já, mikið þú sér þessi postur, hann sauð ekki blóðið mér jafn mikið og þessi sem ég er að fara að lesa á eftir. Ok. En þessi sauð blóðið mitt alveg, Býður þeir við þessu það var eða? sjóðandi sko. Ok, eins og rískurinn Þetta er fyrir 6 árum. Það er bara allt fyrir 6 árum Já, gett Holy mikið. shit. Það er náttúrulega fann bestu posta. Já, það voru náttúrulega allir á Reddit þá Því það var COVID Já, gett mikið. Vá, Er það ekki? ég var ekkert að pæla því þegar ég var að gera þetta. Kallan ekki góð í starffræði sko Titillin ertu brace for impact sko, ertu ready í það? Tónlist er leiðinleg og ekki í það minnsta skemmtileg. Út með gerina, fuck off Bara bless, Hvað er þetta að segja? bara farðu, bara út með Þessi guði sagði tónlist er leiðileg sko. Tónlist er leiðileg, hvað gerurðu? Hlustar ekki á neitt Hlustar bara á þögnin og bara eitthvað mér er svo gaman að hafa ekkert gaman að lífinu Shit sko. Eins og titillin segir, ég get aldrei bara hlustað á tónlist innan gæsalappa sko. Hún er alltaf svo innihaldslítil og ég fæ enga raunverulega ánægju eða alvöru tilfinningar út úr hljóðarenni list.
Fuck. Ekki miskina mig, ég hef reynt að hlusta á tónlist. Ég hef hlusta á svo marga tegundir af tónlist og þær eru allar svo bragðdaufar að ég man ekkert eftir því sem ég hlusta á. Það rennur allt saman í einn stóran graut. Ég heyri fólk oft vera gagnrýna eða rósa tónlist í ýmsum miðlum, tölvuleikjum, kvikmyndum og svo framvegis, já. Framleiðis? Hvað sagði ég? Og svo framleiðis? En fyrir mér hverfur tónlist alltaf inn í bakgrunnin og skapar ekkert andrúmsloft þegar hún er inn á báti. Það er ekki allt í lagi með það. Ég bara, veistu, ég flabbergasted. Það er bara, þú veist, hvað er þetta að segja? Bara hvað hefur ánægja ef það hefur ekki ánægja af tónlist? Líka bara, ok, sko. Er hann bara, þú veist, er hann bara sitting there, bara, þú veist. Já, bara eitthvað, ég ætla bara að þrífa með ekkert hljóð í gangi. Ég ætla bara að hugsa. Þessi guður hlustar á fuglana. Hlustar á fuglana, hlustar á grasi vaxa og eitthvað. Það finnst öllum tónlist skemmtileg. Ég hef ekki heyrt þetta áður. Ég hef ekki heyrt neitt sem hefur ekki gaman að tónlist, að einhverju genre af tónlist. Meiri sé að við hefur gaman að tónlist. Ég spurði einhver bara, hvernig tónlist hlustar þú eitthvað? Hann bara, ekkert. Já, mér finnst bara ekkert gaman að hlusta tónlist. Mér finnst tónlist leiðileg. Mér finnst bara ekkert spes. Skilurðu? Stopp. Tónlist er svo, ég veit ekki, það er svo mikilvæg og þú veist, bara, þú veist, hvernig útskýrir maður hversu mikilvæg tónlist er? Þú veist, mér finnst þetta bara eitt af því mikilvægasta. Það er svo margar tilfinningar sem maður tengir við tónlist. Ég grenja þegar ég hlusta á Hans Zimmer. Já. Þú settir á eitthvað sinfóníudæmi daginn, ég var bara low-key næstu í grenjandi. Það er koncerthúsið? Já, bara gæsahúðum mín, hún var svo stór. Danska sinfónían, eina góða sem Danmörk hefur gert. Ég fekk næstu, Harry, stopp! Þetta var svakalegt! Nei, ég er bara að segja. Nei, sko, ég fekk næstu í hlaupabóli, ég fekk svo mikla gæsahúð og það var bara punktar á staðar. Já. Þegar ég var að þýða þetta í gær, þá var ég að hlusta á hana Pillars of Eternity soundtrackin sem er, töluleikur. Já, ég meina töluleiki væri ekkert eins eða væri ekki þessi góða tónlist. Nei, ándjóks, ég klikkaði soundtrack, sko, og það kom eitt lag, þú veist, bara þetta heitir Twin Elms, sem það var alltaf í bakgrunnum, ég tengi svo mikla tilfinninga við þetta lag, af því að það var alltaf í bakgrunnum á strímunum þegar maður var að horfa á, þú veist, Critical Role, annað campaigni í Critical Role, sem er, þú veist, D&D, þættir. Ég veit ekki nerd. Já, nerd. En alltaf þegar það var pása, þú veist, í miðjunum þáttunum, það var alltaf list úr því sem var að gerast í kampæninu, sko. Já. Og þetta lag var alltaf undir því. Þú veist, það skipt svo miklu máli. Maður bara táraðist, ég táraðist næstu bara. Ég veit það. Þegar ég var að hlusta á þetta lag í gær, af því að bara það er svo miklar góðar, margar góðar minningar sem ég tengi við þetta lag. Þú veist, andjóks, þetta er svo pirrandi, því þú veist, pældi til dæmis bara, þú ert að horfa á bíómynd. Ef það væri ekki, sko, pældi þú ert að horfa á hasarmynd með bara, hvað hann heitir hann að gæinn. Bara gæinn. Það eru svona 15 hasagæjar. Ég sköllulti gæinn sem pappi er alltaf að horfa á. Staðan? Já, hann. Staðan? Pældi þú ert að horfa bara eitthvað crazy hasarmynd og þú veist, það er bara engin tónlist. Eða þá, það væri afsvekkaður. Pældi að vera bara hasarett og það væri bara I'm a Barbie girl. Það er svo mikilvægt hvaða lag er undir. Það er það. Tónlistin setur bara væpið í töluleiki og í, þú veist, myndir og í þætti, bara í allt. Interstellar væri ekki góð ef hann sem ekki gett hennar soundtrack, sko. Interstellar er alltaf ekki góð mynd. Ég skil ekki. Nei, en tónlistin er helvíti góð. Já, þú getur alltaf sagt að tónlistin sé góð. Já, appreciate tónlistin og líka bara, þú veist, þegar ég er að þrífa, þá hlusta ég á tónlist. Þegar ég er að þýða efni fyrir podcast okkar, þá hlusta ég á tónlist. Ég hlusta alltaf á tónlist og líka bara, þú veist, maður tárast og maður finnur tilfinningar. Ég finn mikið til. Ég set tilfinningar í mín eigin lög og covers og eitthvað svo shit, skilurðu. Þú veist, ég er ekki sammála þessum gæja. Bara eitthvað tónlist er leiðileg. Far Horizon og Skyrim. Hvað gerir hann? Já, það er þetta geggi tónlist í því. Kjallan hefur hort á Gunnar að spila Skyrim, sko. En ég meina, þú veist, hvað gerir þessi gæji til að skemmta sér? Runga sér eða eitthvað, ég veit það ekki. Pússar silfur eða eitthvað. Pússar silfur? Nei, ég meina, hann hefur ekkert að gera. Það er ekkert að hlusta á neitt, það getur bara pússað silfur Ég veit það ekki. Gera bít úr þessu. Ég meina, þú veist. Gera þetta aftur. Ó, nice. Vá, lol. The Autism Show. Svo mikið. Holy shit. Vá, við erum alltaf að fara út af læginu. Hei, pönnum tendutari. Hei, kærlum. Ari, þessu geggjör. Ó, shit. Fastar. That's what she said. That's what she said. En já, hann er, ég myndi segja þessi bara klinikli brjálaður og ég hata hann. Gæti ekki hafa orðað betur. Ég gæti ekki hafa orðað betur heldur en þú, sko. Já. Hann er bara, það er eitthvað af þessum. Það fíla allir tónlist. Bara eitthvað, hei, hvað langar að hlusta í bílum? Æ, ég veit það ekki.
Gunnar Felix. Já, Gunnar Það var bengur, sko. Ég er ekki að Gunnar Ég ætla að Felix segja eitthvað annað. Gunnar Felix voru bengur. Gunnar Felix er the shit, sko. Heyrðu, kommentina. Nokkur kommentina. Eitt sem kommentar á 1000. tannlæknirinn. Ángríns. 1.000.000. tannlæknirinn. Það er bara það er eina sem sagði. Ok, geðveikt. Eitt sem segir uppbótað er virkilega sorgmætur í þinn garð. Ángríns. Ég meina, þú veist, uppbót, sko það er gott að fá uppbót, eða þú veist, þegar þú fær uppbót á þessum subreddit, sem er, þessari undirsíðu? Já, þessari undirsíðu. Það þýðir að þetta er mjög óvinsæl skoðun, þannig að þú veist, það er uppbótar ef maður er geðið ósammála. Já, þannig maður er uppbótar ef maður er ósammála. Maður uppbótar ef maður er ósammála. Ok. Eitt í viðbót sem ég með er, þetta er nákvæmlega eins guðspjall og þessi innansviða subreddit, sem sagt undirþráður inn á Reddit, var gerður fyrir. Ég skil ekki þetta komment. Bara, þú veist, þetta er nákvæmlega skuðspjall og á að vera á þessu, af því að þetta er svona dentist shit, sko, af því að ég er engin sammála þessu. Skrifa. Ok. Heldur að Jesú hefði hatað tónlist? Sko, var tónlist til þegar hann var til? Bro. Hvað? Fólk var að lemja steina 20.000 BSE, sko. Af hverju var það að lemja steina? Af því að það er eina svona til. Já, ertu að tala til að gera beats? Stopp! Ok, þannig fólk var alveg bara eitthvað syngjandi og bara að gera tónlist og eitthvað. Ég er bara eitt að elst í heiminum með tónlist. Ó, það var til og Sallet voru líka til. Það voru til, þú veist, það voru til hljóðfæri, sko. Þú veist, lírur og eitthvað svona. Ó. Og trommur og þú veist, hvað meinar þið? Fólk var að gera byggingar og steipum á þessum tíma, sko. Ég held að sé orðið pínu svona obvious að ég er ekkert voru góð í sögu. Það er ekki bara svona sögu mannkynsins. Já, Sallet voru ekki til, tónlist var ekki til. Það er svolítið skrít. Já, þú veist, Fólk gat ekki verið með húmor. við erum aftur komin í Rómjana og þú ert að segja eitthvað sé ekki til. Ég er svo gáður. Ég er svo gáðari. Heyrðu, það er hérna smá svona update edit frá gaurnum. Svörin ykkar komið mér alveg virkilega á óvörum. Af hverju? Ef ég á að vera hreinskilinn. Er hann heimskur eða? Já, að mínum mati. Ég hata hann. Ok, já. Ef ég á að vera hreinskilinn þá hélt ég ekki að skoða mín væri svona óvinsæl og er mjög hissa á því að vita hversu mikil áhrif tónlist hefur á svona fólk. Vá, þú veist, er hann fættur í gæri eða? Já, þú veist, það bara pælir ekki einu snýja hvað tónlist getur verið mikið það, sko, þú veist. Af hverju heldur hann að þessu tónleikar út allan heim og tónlist í öllum videogames og öllum myndum og öllum þáttum og allir hlusta á tónlist, þú veist, af hverju? Bara fólk er bara eitthvað að gera eitthvað. Ég veit ekki, þetta er eitthvað sem ég mun aldrei skilja. Þetta er stúpid. Tónlist er bara eitt stærsti partur á lífinu, sko. Já. Þú veist, heyrðu, þetta var, já, hvernig hefst þetta? Ég bara er flabbergasted. Ég bara hef aldrei hitt mannesku sem hefur ekki gaman af tónlist. Þetta er mjög skrítið, sko. Bara á einhvern hátt, þú veist, allir fíla einhvers konar tónlist sem ég þekkja hana, vilgast, þekki. Þannig, þú veist, mér finnst þetta mjög skrítið og þessi gæi má bara fara að gera eitthvað annað. Hann má foka sér. Förum bara í næstu færsluðana mín. Últilagi Dumbledore. Það er næstu færsluðana mín. Heyrðu, þessi færsla er eftir Deleted User líka. Já, þessi gæjar eru bara eitthvað, þú veist, þú er ekki að koma til nafni. Heigular. Heiglar. Hvað segir maður? Hvað er fjöltalan af fleirtalan? Hvernig gengur okkur í dag? Ég veit það ekki. Hver er fleirtalan af heigul? Heigul, þú ert heiglu. Þessi er heigular. Heigular. Segjum heiglar. Ég ætla að segja heigular. Ég ætla að segja það líka. Þetta er fyrir 9 mánuðum, ekki fyrir 6 árum allavega. Ok, þetta er fyrir 9 mánuðum. Ok. Titillin er fólk sem montar sig á því að hafa lesið hundruði bóka á hverju ári meðan það hlustar bara á hljóðbækur er hreinlega að ljúga. Ok, þetta er alveg, þetta er hot take. Þetta er crazy, sko. Þetta er crazy. Ertu með einhverja skoðun á þessu að hann er fyrir nýða? Sko, nei, eða jú, ég veit það ekki alveg. Ég meina, þú veist, ok, maður er ekkert að lesa með augunum en ég get ekki sagt þetta því ég les með eyrunum. Ég hef ekki athygli að lesa með augunum. Ég þarf að vera að gera eitthvað á meðan ég les, skilurðu. Ég finnst mér þetta fánulegt, maður er samt að heyra bókina. Maður er búið með bókina, þú veist. Ég get ekki... Maður er samt að hlusta, þú veist, þetta er samt bókin. Já, þetta er bókin. Þú veist alveg hvað sagan er skilurðu. Þannig nei, ég er ekki sammála þessu. Ég skekki gaman að lesa bók samt líka, en þú veist, já, þú veist, það er lagi. Já, ok, nú er ég að geta það spá. Vorum við gett disrespectful við hennan sem að fílaði ekki tónlistina? Já, vonandi. Neist, hvað ef hann verður bara gett overstimulated á að heyra tónlist og vill bara freka hlusta fólk tala eins og við erum bara ekki að tala og bara Rás 1 er bara eitthvað Yapperville, skilurðu? Ok, mér finnst það samt vera það er siðblindur, sko. Ok, já, það fíla allir tónlist. Það bara mikið, ok, alltaf. Hvað segirðu, hvað er nýja promptið? Við erum komin í eitthvað annað. Fólk sem monta sig og hafa lesið hundruði bóka á ári
á hverju ári meðan hlusta bara á hljóðbækur og hreinlega að ljúga. Já. Að hlusta á einhvern lesa bók fyrir þig ekki það sama á að lesa. Það eins og að heimsækja stað á Google Earth/Maps, skoða staðinn og halda svo fram að þú hafi verið þar. Ok, lol, en what the fuck? Skröggur, sko. Þú fær nákvæmlega sömu upplýsingar staðinn og einhver sem fólangaði í einn persónu, en þú varst ekki þar og getur ekki haldið því fram að þú hafi verið þar. Sama með hljóðbækur. Ok, nei, það var alls ekki. Oh my god. Hvað er að segja? John hljóðbækurinn, sko. Þú fékkst kannski nákvæmlega sömu upplýsingar, en þú last ekki bækurnar. Einhver annar gerði það fyrir þig og þú hlustaði bara. Og halda því fram að þú hefur lesið 100 bækur á einu ári á meðan þú gerðir ekkit annað en að hlusta á einhvern annan sem bakgrunnshljóð á 2-földum hraða þegar þú ert að multitaska og ekkit að einbeita þér. Wow. Þá ertu bara hreinlega að ljúga. Damn, they're calling me out hérna. Þetta fólk vill vera lítið á sem gáfað/vel lesið en vill ekki viðurkenna að það var bara hlusta því það myndi draga úr afreikinu innan gæsalappa. Damn. Ég reyndar vil ekkert eitthvað hérna, ég reyndar aldrei eitthvað monta með að því að vera búið með þessa bók. Hvað hann að segja? Hver að monta síðan að lesa að hlusta hljóðbækur? Það enginn að gera það. Hvað hann að segja? Kannski einhver að gera það. Það er bara eitthvað reiður gaur. Já, þetta er bara reiður gaur. Reiður gamall gaur eitthvað. Pyrraður að fólk geti hlusta á bækur núna. Ég get þetta ekki. Þú veist, líka bara eitthvað. Þetta er sami gaurinn og var pyrraður þegar hann að sjónvarp kom án jokes. Þegar það tók fram úr útvarpinu. Ég að segja það. Nei, þú veist, af því þú veist, það er ekki bara eitthvað, oh my god, ég er búin að lesa svo mikið að bókum á þessu ári, þú veist, nei, þetta er bara afþreying, skiljuru, þegar ég er að, þú veist, til dæmis þegar ég er að mála eitthvað, skiljuru, þú veist, ég vil hafa afþreying og ég set alveg bókir á 2-földar hraða. Já. Mér er alltaf hlusta og langa oft þegar ég verið að vinna, þú veist, oft þegar ég verið að vinna út í, þú veist, ég veit ekki, fjósið eða eitthvað, maður bara, þú veist, ég er ofta að hlusta bækur bara hlusta bækur eða eitthvað, bækur að podcast, þetta er afþreying, skilur, og svo switcha maður við tónlist og ef maður enn ekki lengur að hlusta tónlist þá fer maður aftur að hlusta á hljóðbók, þetta er bara svona afþreying, skilur, maður er bara eitthvað, oh my god, ég er svo ógeðslega gáfuð að því ég er búin að lesa ógeðslega mikið að krimmum á þessu ári, þú veist, það er enginn að gera það, skilur. Þetta er bara reiður gæi. Hann er bara mad. Ef maður er ekki að lesa, þú veist, John Steinbeck eitthvað shit, þá getur maður ekki sagt að maður sé að reyna að lesa til þess að vera, þú veist, gáfaður eitthvað, ég veit ekki. Ég er ekkert að fara að setja hljóðbók í gang með Immanuel Kant, skilurðu. Ég er ekkert að fara að setja biblíuna bara eitthvað í hljóðbók í gang, bara eitthvað Guðfjalli skrifar, skilurðu. Ég reyndi að hlusta á heldig góða norræna goðafræðibók hún var góð. Ari, þú ert náttúrulega einstakur, þú lest þjóðsögur. Ég gerði það, já. Já, skilur þig. Það eru svona nokkrar uppáhaldsbækurnar mínar eru bækur sem ég hef hlustað á, sko. Já, sama hér. Svo Mistborn bækurnar og hana, mér finnst það geggjað, sko. Ég hlustað á þær. Bara ein besta bók sem ég lesi, Bak við lykta dyr, það er ég hlustað á hana og þú veist, alla bækurnar með Frida McFadden og hún er ógeðslega vel skrifuð. Hún er geðveik og þú veist, bækurnar með Frida McFadden. Ég hef hlustað á allar þær bækur, ég hef ekki lesið neitt af þessum augunum, þú veist, en ég samt veit alveg hvað sagan gengur út, en ég samt ekki bara eitthvað, oh my god, ég er svo ógeðslega dugleg að lesa, oh my god, þetta er meira bara eitthvað svona, hey, gaur, mér langar að hafa eitthvað í eyrunum annað eldur en my own doom thoughts, skilurðu. Já. Þannig, þú veist, ég set á fucking hugsa dauðan, já, það er ekki mér langar ekki að fara að hugsa dauðan og lífið og bara allt sem að mögulega fer úrskeiðis að fór úrskeiðis fyrir 8 árum síðan, skilurðu. Þú veist, frekar já, í grunnskóla nei, þú veist, mér langar frekar að hlusta á einhvern, segja mér einhverja geggjaða sögu. Já, samanlega, sko. Já. En ég reyndar, sko, bækur sem ég svona vil alveg geyma fyrir sjálf mig, ég les þær, sko. Ok, ekki ég. Eða þú veist, svona bækur sem ég langar virkilega að lesa. Já. Eða svona, sko, bækur sem ég langar að einbeita mér af, skilur, þú veist. Já, nei. Ég skil ekki, okay. En þú veist, það er samt bara af því að ég næ ekki einbytta mér að ég lesa. Ég samt ekki að segja að hljóðbækur það er bara basically að lesa bækunar. Já, en þú veist, en það er bara af því að mér finnst gaman, sko, bækur sem ég er spenntur fyrir. Mér finnst gaman að ímynda mér rættunar og sjá allt fyrir mig sjálfur og svona, þú veist, þess vegna finnst mér gaman að lesa það. Reyndar, það meikar alveg geðið mikið sens, sko. Ég bara verð alltaf þegar ég les bækur með augun, þá fyrir ég alltaf að hugsa eitthvað allt annað og bara eitthvað, já, ég er búin að lesa sömu blaðsíðuna 20 sinnum, hvað var að gerast, þú veist? Já, nákvæmlega, eins og, þú veist, þótt að maður segja kannski alltaf að 100% fylgjast með þegar maður er að hlusta bækur. Já. Stundum þegar maður er að lesa þá líka bara svona maður er líka svona stundum út þegar maður er að lesa. Já, maður bara sónar út og bara eitthvað, vá, ég bara veit ekkert hvað er að lesa. Shit, hvar var ég, skilur? Já, það er alveg, þá heyrir maður líka meira í hugsunum. Þetta er bara the same shit, sko. Þetta er bara preferences. Same side of a different coin, eins og þið segja. Þessi bæ er bara... Þetta er bara gamall pirraður kall eða eitthvað. Já, förum í kommentin bara.
Ó guð, enn ein svona fæsla, Án jokes, segir einn. án jokes. Einn annar segir, ég hef gaman að lestri. Ég tek alltaf bókina sem ég er að lesa með mér á þeim tíma, en ég keyri líka oft 1-2 klukkustunda akstur að minnstakosti 3 í viku. Ég get ekki lesið bókina og keyrt á sama tíma, sama hversu mikið mér langar til þess. Ég meina, maður er ekkert með bókina í einni hendi og meðan maður er að keyra með hinni, skilurðu. Þú veist, En maður getur lesið marga bækur og svona, þú veist, þótt að maður sé að lesa einhverja bók. já, Maður getur, þú veist, hlusta á einhverja aðra þegar maður er að keyra eða eitthvað. En farið svo bara, 100%. þú veist, maður getur lesið marga bækur í einu, sko. 100%, Ég hef- án gríns. Mínu mestu bækur sem ég hef verið að lesa í einu er 5, sko. Ha? Ok, ég er þetta gæti örugglega Það ekki var kýpa. ómikið, sko. Ég en- gæti örugglega ekki kýpa Já, það, en sko. þú veist, já. Ég myndi Ég er alveg- að segja, maður getur lesið marga Já, bækur maður í getur einu. það, skilur. Ég myndi alveg örugglega fara að ruggla bara öllum sögunum saman eða eitthvað ég myndi gera. Þetta er tannlæknir sem ég myndi ekki fara til. Nei, þetta No er way. skröggur, sko. Þetta er fokkis skrökkur. Já, þetta komment heldur áfram. Ok, sleið. Ég las ekki nóg langt. Ok. Þess vegna nota ég hljóðbækur. Ég er skrítinn og fíla ekki tónlist í akstri. En ég vil heldur ekki hlusta á sömu bókina og ég er að lesa, því þá þyrfti ég alltaf að vera að spóla fram og tilbaka til að finna hvar ég er komin og það tekur töfrana svolítið út úr því. Ok, það meikar alveg sens líka. Þannig að ég er með 2 bækur í gangi á sama tíma. Já, nákvæmlega, þú veist. Það meikar mjög mikið sens. Þegar einhver spyr mér hvort ég hef lesið Hobbitan, þá segi ég já. Þegar einhver spyr mér hvort ég hef lesið Dún, þá segi ég já. Þótt þú hafi lesið það með augunum eða eyrunum, skilur, Nákvæmlega. það skiptir ekki máli og líka bara stundum þegar maður er að keyra, þú veist, þá vill maður kannski maður overstimulated, þú veist, og vill ekkert endilega hlusta á búm búm tónlist, skilur, og vill bara hlusta á Það er bara bók, eitthvað, skilur, maður vil heyra Andy Serkis vera án jokes, að þú veist, ég veit ekki, tala um Gandalf eða eitthvað. help hef, nei, þú veist, þetta er bara eitthvað bull, Já, ég er ekki sammála þessu. ég er bara ekki mjög sammála. Slut! Hérna næst kemur svolítið wholesome talenti, sko. Ú. Svona wholesome óvinnsæl skoðun. eiginlega. Ok. Mér finnst allt í lagi þegar börn er að hlaupa á almenningsstöðum eins og til dæmis í verslunum. Ok. Lól. Þetta er eftir notanda sem heitir When the Angels Sings. Þetta er fyrir 4 mánuðum. Ég sést alveg sammála, sko. Mér finnst alltaf lægi að bötsi að hlaupum nema, Ég sagði, þetta er svona wholesome, sko. já, nema veitingastöðum kannski, þú veist, ef fólk er með Já, alltaf með heita mat, skilur. Þú sér þetta smá hérna. Ok. Ég elska bara að sjá þegar börn eru hamingjusum að skemmta sér. Það yljar alltaf á mér hjartað. Ég sé ekki hvað fólki finnst vera að því, nema þau sé að gera eitthvað eins og að skrækja eða fá kast. Leifið þeim bara að hafa gaman og njóta lífsins. Það er mjög krúttlegt þegar ég er úti að borða hádegismat og eitthvað random barn hleypur á borðinu mínu og gerir eitthvað kjánalegt. Vildi að þetta gerðist oftar en bara á nokkurra mánuða fresti. Ok, mér finnst það mjög krúttlegt. Ég held að ég sé bara alveg sammála þessum talarni, sko. Já. Þú veist, ég er alveg sammála. Þú veist, einu skipti sem að mér finnst kannski óþarfi að þú veist, það sem að þau mættu kannski passa sig betur eða fóreldrarnir passa sig betur er þú veist, þegar það er, þú veist, þegar fólki sem er að vinna á matsölustöðum, á matarstöðum, skilurðu, veitingastöðum, báana, þú veist, er að labba með ógeðslega heitan mat, þá náttúrulega er vola vont ef að krakkarnir er eitthvað, þú veist, að hlaupa fyrir. Það er ymmit kommentina. Ok. Sem þjón er það hræðilegt þegar börn hlaupum á veitingastað. Ok, það er mjög skiljanlegt. Ekki vegna þess að ég sé massífu skröggur, heldur vegna þess að ég vil ekki að barnið þitt hlaupi fyrir framan mig og ég missi funheitan mat á hausinn á því. Já, nákvæmlega þetta. Þá þarf ég að þrífa upp og foreldri verður stundum alveg brjálað. Já, og líka barni getur brunnið. Það er tími og staður fyrir allt og veitingastæðurinn er ekki staðurinn. Já, þetta er alveg rétt, sko. Ég er alveg sammála þessu, skilja. Þetta er góða punktur, sko. En þú veist, ef að krakkar að hlaupa út í búð eða hlaupa í verslunarmiðstöðum eða hlaupa bara og hafa gaman að lífinu, þú veist, Það er bara krútlegt, sko. ógeðslega kjút. Já, já. Það veist, það er bara, ef að fólk er að pyrra sig á því, þá er það bara því það er eitthvað issue hjá þeim sjálfum, held ég. Held ég. Skröggar. Já, bara fólk að vera Hvað er fleirtalan á skröggur? Skröggar? skröggar. Ég held það. En þetta er samt alveg nafn eða eitthvað. Þetta er nafn. Þetta er nafn. Já, bara þú veist, maður getur sett nafn í fleirtölur. Margir arar. Önnur. Áhugaverð, staðarinn. Nennir. Ok, alltaf. Klárinn sem stökkunni í vatnið. Já, nennir. Það er svo skrítið nafn. Ok, Já, fleiri kommentina. Sem foreldri með 2 börn er ég mjög ósammála því að leyfa þeim að hlaupa í verslun. ok. Að elta þau á meðan þau hlaupa upp og niður gangana þar sem þau geta brotið hluti er ekki skemmtlegt. Ok, það er reyndar alveg skiljanlegt. Ég vil ekki þurfa að aga þau fyrir framan alla í búðinni, þannig að ég þarf stundum að múta þeim til þess að láta þau haga sér. Það svarar einhver því kommenti, sko. Ég skil að barnið þitt geti fundist vandræðalegt að vera skamma fyrir framan aðra hvernig ég hegða sér, en þannig er lífið. Það snýst bara öryggi þeirra sjálfra og annara. Já, þetta bara
mér bæði þessi comment make a sense Já, þú veist, mér það bæði make a sense að vilja ekki vera bara eitthvað geða eitthvað, vilja hætta þessu helvitið en meira núans í þessu en maður heldur sko já, þú veist, jú, ég er bara sammála báð, þú veist, það er mjög vandræðalegt að þurfa að vera bara eitthvað, hættu þessu helvitið, en þú veist á sama, Þetta hlaupum hann helvítis krakki en á sama tíma, þú veist, þá er krakkin bara að læra, skilur líka Já. þú veist, ef að vera að séða það til í almenningi þá er þú veist, náttúrulega bara líka að vera að læra maður þarf að lifa krökkum að vera að lifa lífinu Nei, þú veist, ef það er ekki að vera gett frekt og gera eitthvað tantrum, þú veist, fá Já. eitthvað kast já, þá er það þá bara að vera barn sko. let them be, skilur Já. ándjóks, let them be Ég er svolítið saman á þessu sko já, ég er alveg samanlega þessu líka já. og ég meina líka bara að því að börn þurfa að upplifa þau þurfa að læra, þau þurfa að þú veist Já, fá, þú veist, þau þurfa að fá upplifanir á lífið Þú veist, þetta geta verið eitthvað að lega bönnunum að hlaupa upp á einhverjum ókunnum og þú veist, Nei. eitthvað þannig sko áttu nammi fyrir mig, nei, kannski ekki alveg á þess að setja eitthvað að fylgjast með nei, alls ekki skilur en þú veist Já, fyrst erum að taka svona wholesome dæmi, við skulum fara í þetta sem ég bara sauð í mér blóð bara sauð, ok, þannig að þú ætla að fara úr the good stuff Ég hef ekki verið að pyrraður að lesa Reddit þráð eða þú veist Ég er ekki íkja, ég hef ekki verið að pyrraður þannig þeir býður við þessum talanir sem var á leiðinni Hvernig góður sko Þetta er til notanda sem heitir Explosion 135 ok, slei, Þetta er fyrir 5 árum hann að varpa sprengja okkur sérst Já, þetta er sko ok, Ari er raging sko Ok, titillinn er Kvikmynd þarf að vera spoiluð áður en maður horfir á hana ha, nei Ég þoli ekki þessa hræðilegu óvissu tilfinningu eða með öðrum orðum algjör pynting Fuck! ok Ha! Ég hatt þetta sko já Ari, ég sann skil þetta svo Nei, 5% nei. svo 5% Þetta bara er ekki allt í lagi sko ég skal segja að tekið mitt eftir, ok Ég hata tilfinninguna þegar maður er að horfa á kvikmynd og veit ekki hvað mun gerast. Spennan, innan gæsalappa, gerir mig mjög óþægilegan og mér langar bara að labba burt frá myndinni. Í hvert einasta skipti áður en ég horfa á kvikmynd þá leita ég á YouTube að svokölluðum Ending and Explained, endirinn útskýrður myndböndum. oh my god Ég þarf að vita minnstakosti eitthvað myndina áður en ég horfa á hana. Ef mér er boðið að horfa á kvikmynd þá leita ég alltaf fyrst að útskýringar myndböndum myndina. gaur Þó ég sé rugglaður og hafi ekki hugmynd hvað gerist eftir að horta myndbandið, þá hef ég séð nokkur líkil atriði úr myndinu og það er nóg til að taka stóran hluta spennun í burtu. hvernig væri bara að horfa á trailer Bro, sko. oh my god Eitt annað sem ég skil ekki er af hverju það er svakalega illa lítið á það að spoila kvikmynd. Það gerir myndir að minna spennandi en er það virkilega svo slæmt? Ég er nokkuð vissum að í minnstakosti 75% tilfella spyr sá sem segir spoilarana áður og í 90% tilfellum biður maður manneskjuna annarkvort að hætta eftir fyrstu setninguna eða maður vill vita meira og leifir henni að spoila henni. Ég held í hreinskilin sagt að ætti ekki að líta svona niður á spoilera í samfélaginu okkar. oh my god Ég get ekki sko. Ari er raging sko Það er ekki til betri tilfinning en að horfa á góða mynd og bara vita ekkert hvað er í gangi og Ok. bara þú veist það er eitthvað plottvist og það er eitthvað karakter sem ger eitthvað klikkað Ég er og maður sér reyndar- ekkert fyrir hvað er að fara að Já. gerast og þú veist, bro, það er tilgangur til þess að horfa á kvikmynd Já. en maður vita ekki hvað gerist fyrir í endan sko, þú oh veist my hvað god, satt en þú veist, sko, ég er meira svona kannski með bækur þú veist, myndi aldrei vilja lesa bók og vita hvað væri að fara að gerast í Nei, þú henni veist, þetta bara ég vil að plottvisti komi það mikið óvart að ég bara svona jaw drop og bara get ekki tekið hann upp á jörðinni en þú veist, með myndir, ég horf ekki það mikið á myndir sko, ég hef ekki séð eitthvað óalega margir myndir Ég nefnilega- en, já, ég er stór kvikmynda unandi sko. já, mér finnst alveg þú veist, það sem ég hef séð er alveg góðar en þú veist, sko, ef að ég er að horfa á mynd sem er hryllingsmynd eða eitthvað þá er ég svona 2% sammála þessum sem skrifa þessa fæslu af því að þú veist, ég vil alveg fá að vita fyrirfram eru bragðatriði eða þú veist, er ég að fara að deyja Já, úr já. móðfakki hræðslu, skilji, ég vil alveg fá að vita það Það er hægt að vita hvort að myndin sé jumpscare í myndin já, ég myndi, það er allt í þú lagi veist, ég myndi vel að vita það er að koma jumpscare eða þú veist, er að fara að þú veist, er að fara að deyja 100 barni í þessari mynd af því þá vil ég ekki horfa á myndina Já, Þú veist- það þarf að vera smá sjokk, sko, finnst mér. ég vil ekki horfa á mynd ef það deyr 100 barni í henni Það er sjokk. já, ég bara vil ekki horfa á það. Þú veist, ég bara vil það Maður ekki finnur þessar tilfinningar þá þegar maður er að horfa á myndina, sko. já, en ég bara get Þú það veist, ekki að mínu mati, sko. Þú veist, þegar Nei, maður, sko, maður er að horfa, bara- þegar maður horfa á mynd, þú veist, myndin er náttúrulega, þú veist, aðal markmiðið sem mynd er að gera, þú veist, að mínu mati, er að láta þig finna tilfinningar. að vekja tilfinningar Þú veist, að veka tilfinningar, ok, já. definitely, skilur, en ég horfði einu svona mynd þar sem að dó barn og ég grenjaði held ég 3 daga eftir það Það er, já, það Þú er veist, bara ég að vera bara- að vekja tilfinningar. þú veist, þannig,
ég vil fá, ef ég er að fara að eiga casually cozy kvöldskiluru, þá langar mig alveg að vita hvort þið sem er að fara að horfa á grínmynd haha, eða hvort þið sem er að fara að horfa á devastating mynd sem er að fara að brjóta í mér hjartað skiluru. Þú veist, það er kannski alltaf að vita hvort að, ég veit ekki, hvort að Hvort hundur eða eitthvað er að dreipast. Ég vil vita hvort að, ef að deyr hundur að barni í myndinni, þá vil ég að fólk spoili fyrir mér, já það deyr hundur að barni í þessu skiluru. En ef það er, og líka ef að myndin er ógeðslega skeri og komið jumpscare og eitthvað, ég vil vera tilbúin skiluru. Já, ok. En annars vil ég ekki annars vil ég bara horfa á allar myndir eins og þær eru. Ég vil fá sérstaklega plottusmyndir. Mér langar ekki að vita plottust þegar hann er horfið. Þú veist, hvað er það tilgangur með því að horfa? Þú veist, þessi manneski bara hvað að segja að hún þurfi að vita hvað gerist í mynd á hann horfur á mynd. Bara alla myndir. En þú veist, en okkur ekki bara horfa á trailerinn og ákveða svo út frá því bara, já, þú veist, þessi mynd hljómar alveg ógeðslega skemmtilega skilur. Mér langar að horfa á hana. Þetta er svo skrítið. Þetta er reyndar alveg mjög furðulegt take. Við skulum fara í kommentarina. Ok, fyrir mig kommentin. Þó að þér sé saman með kvikmynd sem spoiluð fyrir þér, þá þýðir það ekki að sé í lagi að gera það við annað fólk. Nei, vá, please ekki gera það við annað fólk. Bara general, þú veist, Oh my god. dæmi, sko. Anna komment, síðasta málsgreinin meikar ekki alveg sens fyrir mér. Fólk líkar ekki við spoilara vegna þess að hlutinni sem þú fílar ekki, spennan og óvissan innan svega, er einmitt það sem bætir upplifuna. Já, reyndar. Flestir kvikmyndaunnendur elska þegar sögurþráðurinn ráskaðs með tilfinninga þeirra, nákvæmlega. Ok, já, reyndar, það er alveg satt. Þannig að með því að spilla honum ert að fjarlæga stóran hluta af verðgildi myndarinnar, nákvæmlega. Þetta er alveg satt, sko. Þú veist, ég er sammála. Svolítið að ráskast með, maður þarf að fá, myndið þurr list, Já. bara list yfir höfuð, þarf að fá að ráskast með tilfinningarna, sko. Maður þarf líka bara að fá að upplifa þetta sjálfur. Maður þarf að fá að horfa á myndina og finna þetta sjálfur á þess að ég sé einhvern búin að segja manni hvað maður á að finna. Já, nefnilega, eða hvað sko. gerist eða eitthvað, skilur við. Maður á alltaf bara að, Nema sé börn og hundar. já, maður á alltaf bara að dæma, þú veist, bara listina sem maður sér eftir sínum, ég veit ekki, tilfinningum með það, þú veist. Nefnilega, Já, já. sko. Síðasta komment sem er með hana, þú hljómar eins og mjög óþolinmóð manneskja og mér þykir leitt að þú getur ekki bara notið þess að horfa á mynd. Ok, reyndar, ok. En svo pínur svo, ég tengja því. Crazy comment, við bara fuck you comment, sko. Ok, sant, ég tengi að því ég er mjög óþolinmóð manneskja og nenni ekkert ofta að horfa á myndir. Þú veist, já. Hvað er samt málið með það? Þú veist, ég nenni ekki að horfa á myndir, en ég er alveg til í að horfa á 6 þætti sem eru klukkutíma. Ég skil þetta ekki. Þú veist, ég er alveg til í að horfa bara á þáttaseríur, bara hver einasti þáttur 6. Það eru mjög margir svona. Veist, ég er meira Geta þannig. horft að bingja þætti og Já, eitthvað, en ég bara geri það. deyja þið þurfa að horfa á mynd. Andjós, ég er alveg þannig, ég sko hámhorfið þætti því að þú veist, það er ekki jafn mikið commitment, þá er ég bara eitthvað, já, ég get hægt eftir hálftíma, en ég get líka að horfa til 6 klukkutíma, skiljur. En ef ég horfa á myndir, þá vil ég samt ekki að það sé spoilað fyrir mér, nema að sé eitthvað devastating að fara að gera þess að 100 börn, skiljur. Eða þú veist, eða ef það er eitthvað skeri, bara eins og ég segi áðan, en þú veist, annars, ég verð ekki til þess að vita bara hvað gerist, skiljur. Nei, maður ekki líka pása mynd og hort og restina sen, þú veist, ég skil ekki. Það er alveg skrítið samt, það er alveg weird. Já, það er alveg skrítið, sko. Það er hægt. Það er alltaf best að horfa á mynd bara alveg, þú veist, ég er Já, sammála því. eins og þú veist, ég horfði á mynd daginn, ótrúlega satt, sem heitir The Other Woman. Mér finnur hún heitir The Other Woman. Ég byrju hvað leikar eftir í henni. Þannig að gæinn sem leikur Jamie Lannister í henni. Danski gæinn Já, Nikolai Coster-Waldau. Já, hann er í henni. Og svo er Cameron Diaz og 2 aðrar gælur sem ég man ekki hvað heita. Já, ég held ég hafi séð snitt. Þetta er actually geggjumynd, þú veist. Þetta er svona, er þetta ekki romance eða? Jú, þetta er svona romance þar sem hann á konu en hann á líka 2 kærustur, skilur. Og þú veist, ég hefði ekki viljað að hefði spoila endanum af því að endin var tuss góður. Þú veist, hefði einhver sagt mér endin, þá hefði þessi mynd ekkert verið góð, þú veist, það hefði ekkert verið gaman að horfa á hana. Nákvæmlega. Þú veist, þetta er ekki gott dæmi. Þú veist, ég meina, jú. Þetta er mynd allavega. Nei, þetta er svo sannlega bíómynd, en þú veist, þannig já, ég er ekki, þú veist, ok, ég er ekkert eitthvað, mér finnst ekkert eitthvað það gaman að horfa á bíómyndir. Ef ég er að ákveða hvað mynd ég vil horfa á, þá horfi ég... Þessi setning pirraði mig, sko. Nei, þú veist, ef ég er að horfa á bíómyndir, þá langar mig bara, þú veist, ég horfi frekar bara á trailerinn, skilurðu. Ég horfa á trailerinn. Mér nefnilega finnst leiðilegt að horfa á trailera út af þessari ástæðu. Ég langar ekki að vita hvað gerist þegar ég er að fara að horfa á mynd. Ok, en þú veist, til að vita hvað myndir er ég horfa á trailera. Ég er örugglega að fara á Supergirl bara í þessari viku eða eitthvað. Supergirl nýmynd. Og þú veist, ég er ekki ennþá búin að sjá trailer. Ok. Af því að mér langar ekki að sjá trailer, af því að mér langar bara að sjá myndina. En ertu þá ekki að tjekka á Wikipedia eða neitt hvað myndin er Mér langar ekki að vita hvað myndin er Ok, þú vilt bara ekki vita neitt. Nei, það bara, þú veist, maður að sjá myndina. Þú vilt bara allt koma þér á óvart. Já. Ok, þetta er svona eins og þegar við fórum á Barbie. Manstu þegar þú og Egill drógum á Barbie í bíó og ég hatt að fara í bíó. Það er mjög mikið af fólki þar. Þú veist, ég þurfti alveg að lesa fyrst hvað þetta væri og alveg horfa á trailerinn. Já. En ég vil ekki að spoila endingum, sant, sko. Minnir reyndar að hefur séð trailerinn fyrir Barbie. Já, en ég vil ekki að spoila endinum, fattar mig. Nei. En þú veist, þannig að, Nei, trailerinn alltaf spoila ekki endinum. Þessi sem er að,
kommenta, nei þessi sem að skrifa þessa fæslu ég ætla að segja ég skilja hann svona Nei. 2-5%. Nei. Ég skil hann alveg svona low-key 2-5%. En ég er samt ekki sammála, ég myndi ekki vilja láta spoila fyrir mér, Mér skilur finnst það bara síðblend manneskja sem hefur verið á bakvið lás og slás Ok, reyndar, en þú veist, ok, mér finnst Það er reyndar bara matter of time að hún verði rammónegi eða eitthvað sko Ok, mér finnst reyndar sko, ef að þessi manneskja er að spoila fyrir öðrum það er alveg fucking dick behavior ef hún er bara eitthvað, já, hérna, við erum með spoiler ég Já, ætla að segja, það er þú veist, crazy. það er mjög ekki, ef hún vill að fólk spoili fyrir sér, fyrir framan aðra ef að hún er að spoila fyrir öðrum þú veist, það er dick behavior, sko, það er mjög dick behavior en þú veist, ég fatta hvað hún meinar, en ég er ekki eitthvað alveg sammála, þú veist, ég skil hvað hún meinar og 25% skilur, en ég er ekki sammála þú veist, fattar mig Ok, allt í leið Ég tek því Ok En þú veist, eins og með, þú veist, ef við erum frá að horfa einhverja mynda eftir ég vil alveg kannski, þú veist, ef þú segir hei, við að horfa á þetta, þá er ég bara eitthvað hvað er hún skilur ég vil þú segja mig hvað er hún svo ég geti ákveð hvort ég vilja horfa á hana ekki Ok, en hvernig á ég að vita hvað mynd er þegar ég veit ekki myndina Það er góð spurning, þá horfum við á trailerinn Þú veist, ég fatt þetta alveg, ég skil þetta alveg sko Ég nefnilega, þú veist, ég sé bara eitthvað ég sé kannski bara auglýsingu eitthvað sem ég er að fara að fíla eða, þú veist, frétti eða einhverju myndi eða eitthvað en mér finnst ekki gaman að horfa á trailera því að þá fæ ég eitthvað information myndina Þannig, þú veist, ok, þegar þú ert á Netflix og flettir í myndum og eitthvað, þú veist, það stendur bara eitthvað svona brief description, bara eitthvað þessi gerir þetta, það er bara, ok, ég ætla að íta play, skilur Já, just, ég náttúrulega les kannski description eða eitthvað og horfir ekki að trailerinn, þannig að þú fer bara ítir á play eða þú fílar bara það sem stendur Já, ef eitthvað lítur cool út, þá bara playa það Ok, slay, það er alveg slay Það er líka alveg gaman að horfa á, þú veist, þótt að séu kannski lélega myndir eitthvað þú veist. Nei, Mér finnst mikilvægt að horfa á lélegar myndir líka það er svona alveg bara waste of time sko. Nei, svo maður fái, þú veist, mörg brögð af myndum, þú veist Ok, jú, þetta make a sense en mér finnst það alveg waste of time Ef ég horfa, ég horfði til dæmis á Crossroads með Britney Spears Ég veit ekki einu sinni hvað það er Það er mynd, það er svo sannlega mynd Er það heimildamynd? Nei, það er bara mynd sem að Britney Spears leikur í Hún heitir Crossroads Hefur hún leikið í mynd? Já, og veistu, þetta Hún er heitir Austin Powers Já, reyndar Það Það er góð mynd En þannig að myndin sem að hún leikur í sem heitir Crossroads Það er mögulega einhver lélegasta mynd sem ég séð í lífinu mínu Finishing movie hans, Cody Rhodes Þetta er bara, ég veit ekki hvað segja Hvað ertu að segja? Sorry Hvað er það þér? Bara Hver er það? Það byrja bíkær Já Finnir sér hann að setja Crossroads Ég er bara að vera ógeðslu nörd Ég breinfarta Ég er miðví heila blófati En þú veist, ég er ekki að djóka, þessi mynd með Britney Spears Þetta eru 2 klukkutímar sem ég fæ aldrei aftur tilbaka Ég er ennþá reiður Ég við hef því alveg hort á hann í myndir sko Já, ég er bara ennþá reiður Ég hafa 1-2 klukkutíma í þetta Því ég bara, oh my god, ég hefði getað verið bara, þú veist, búið til lag eða eitthvað á meðan Já Bara eitthvað, oh my god En suma myndir eru það slæmara Það er impressive að horfa á það, reyndar sko. Það er reyndar alveg satt, sko Eins og War of the Worlds með Ice Cube Ég hef Og ekki séð það. Moonfall Fuck maður Moonfall Ég hef ekki séð það crazy, heldur Ég skal segja þér eina mynd sem ég hef hort á sem var það léleg, hún var að worth it Magnús Skeving leikur í henni Nei, Já, það sem henni er rúsneski guðin já, hann er eitthvað svona rússneskur spæjar eða eitthvað Ég man ekki hvað hann heitir Shit, það er svo léleg mynd maður Fuck. Nei, sko, ég alveg, við Gunnar horfum á hana Ekki setja á Magga Skef sko, Nei, Maggi Skeving er góður Í þessar mynd kannski aðeins en Wow, sko. Hann er með Latabæk credit Hann er má alveg gera hérna lélega mynd Já, hann er alveg, þú veist, mér minnir að hann sé alveg með góð takes og ímislegt að Maggi Skeving Shit, það er Þessi léleg mynd, mynd þetta er í alveg lélegasta mynd sem ég sé Við Gunnar, við sátum og við vorum bara í hlátuskasti af því að þetta var svo léleg mynd Hann var með einhvern svona fake rússneska hreim og þú veist, þetta var hræðileg mynd Nefnilega ekki góðan hreim Þetta var hræðilegt, þetta var bara cringy Sko, hann er mjög cool Mér finnst Maggi Maggi Skeving vera ógeðslega Hann er mjög cool töff, sko En ég er ekki djókir, þetta var bara svona Þetta var mynd Ég get ekki sagt neitt, ég hef ekki leikið mynd Nei, en ég meina þetta er mynd sem ég actually mæli með af því hún er svo léleg Þetta er svona ef þú vilt fá kjánahroll Já. Ef þú sé drikkjuleika og getur að gera svona okkur drekka í hvert skipt sem þú fær kjánahroll Fuck, hvað heitir hún? Þú verður bullandi fullur og þú færði drikkjuleik í þessari mynd bara drekka hvert skipt sem þú fær kjánahroll án jokes Já, ef ekki að fara í eitthvað við erum búin að eða alltaf miklu tíma Ég meina við erum náttúrulega certified yappers Já, ég meina að ég var með skoðun á þessu sko Guð mér fucking góður sko Þú varst með skoðun Ég fíla samt skoðunari Já, takk Nema endur skoðun á bílnum, það er ekki skemmtileg skoðun Það er ekki gaman að fara með bílinn í skoðun Nei, Ég fíla ekki þannig skoðun Það er ekki gaman að fara inn í skoðun sko Nei, það er ekki gaman Nei. Fucking frumherri Anna, hvað? segir Ég veit ekki maður Ok Næsta færsla
Næsta fæsla. Hún er eftir notanda sem heitir Plenty Willingness 58. Plenty of villains. Þetta er bara fyrir 3 dögum. Þessi fæsla er fyrir 3 dögum. Þetta er bara nýtt að nálinni. Já. Það er eins og ég segja. Það er ekkert til sem heitir áunnið bragð, acquired taste. Þetta er bara fínt orðag yfir eitthvað sem bragðast illa en sem að læri smám saman að þola af endanum. Vá, ok. Þetta er 10. tannlækni drasl, sko. Þetta er alveg bara, já, ok. Og popular opinion dæmi, sko. Já. Þetta er nánast eingöngu notað í þeim tilgangi til þess að lýsa fínum innan gæsalappa eða fáum innan gæsalappa mat af fólki sem vil láta líta út fyrir að sé fáað eða menningarlegt með því að borða hann. Lól. Maður þarf ekki að borða mat í allmörg skipti til þess að átta sig á því að hann er góður. Góður matur er bara einfallega bragðgóður strax og maður smakkar hann. Ok, ég er alveg sammála. Ef það tekur tíma að venjast mat þá þýðir það bara að maturinn er shitty, en fólk vill ekki viðurkenna það fyrir sjálfu sér. Ég er mjög sammála. Ég er virkilega sammála. Ég er svona semi-sammála. Já, ég er eiginlega bara mjög sammála. Ég meina, þú veist, ég er ekki að vera bara eitthvað nammi brokkoli, svo smakkaði ég bara eitthvað, oi, hvað er ógeðslegt maður. Heyrðu, jú reynda actually bara brokkoli, mér fannst það vont þegar ég smakkaði það fyrst. Ekki tjókaði það. Mér finnst það fínt núna. Mér finnst það bara, mér hefur alltaf finnst það bara svo semi. Mér hefur aldrei finnst það. Það er alltaf semi, mér er svona semi, maður sækir ekkert í brokkoli. Nei, ég veit eitthvað sjálfvilju að fá með brokkoli. Stjáni blái en bara eitthvað að raða, nei það er spínat. Já, bara spínat. Spínat er samt örugglega bara svipað brokkoli. Ég elska spínat. Nei, ekki. Það er vont. Já, ég veit. Þú veist, ég er til dæmis ekkert að fara að venja mig á spínat. Bara eitthvað, þetta er ógeðslegt og lof mér að reyna að fíla það. Það er eitthvað sem skil ekki við. Það er bara ekki gott. Það er ekki bragð að spínat. Það er ekki gott. Það er ekki bragði. En þú veist, ég er alveg mjög sammála þessum held ég, sko. Bara eins og með kaffi. Fyrst þegar maður smakka kaffi það er ekki gott. Mér finnst bara kaffi viðbjór. Þú veist, ég meina, það er að því að þú ert ekki bara að venja á kaffi. Já, en þú veist, er ekki hægt að venja sig á það? Já, þú veist, ég byrjaði að drekka kaffi bara því ég þurfti þess, þú veist, ég var 16 ára að vinna í unglingavinnu og var að fara út í hreppa með einhverju gömlu kalli sem var alltaf að drekka kaffi líka og maður bara drakk kaffi til þess að halda sig vakandi. Já, bara til að, já, einmitt, ég er ekki þar, mér bara og svo endur maður bara á því að drekka kaffi daglega. Mér finnst það bara viðbjór, mér hefur fundist það ógeðslegt bara frá því ég smakkaði það fyrst, sko. Já, þú veist, þú hefur aldrei vanist kaffi, þannig að þú veist, auðvitað finnst það ekki gott. En ég held ég sé bara aldrei að fara að gera það samt, sko. Þú veist, ég meina þú samt alveg að drekka kaffi þú ert að fá þér svona Starbucks dæmi. Já, mér frappó gott, sko. Já, þú veist, það er náttúrulega kaffi. Já, þú veist, það er fínt, en það er svona kaffidrykkur, sko. Það er svona loaded with sugar og eitthvað. Og mér finnst líka þarna svona ískaffi í svona, hvað þetta heitir. Alltaf ég verið að tega kaffi og eitthvað svona, ég fæ mér ískaffi, já, sko. Ískaffi, mér finnst alltaf lægi, sko. Ég er big fan af ískaffi, sko. Ok, jú, þannig mér finnst kannski kaffi bara alltaf lægi. Ef það er bara ógeðslega mikið sigur og karamell og rjóma og eitthvað svona shit. En þú veist, kaffi. Ég fíla ekki rosa sigrað ískaffi, en Ég elska það. Mér finnst það alveg, þú veist. Ég ekki svona daglega, sko. Mér finnst frappó og shit ógeðslega gott, sko. Bara, þú veist. Æst að segja hvað ég gerði. Ég fór og fekk mér frappó, segir þeir fyrir mér frappó án koffín, án kaffi og það var actually bara mjög, mjög gott, sko. Fannst það betra? Mér fannst það eiginlega betra, sko. Já, ok. En þú veist, mér finnst líka bara kaffi í bolla, bara kaffi, svart kaffi eða mjólk eða eitthvað. Mér finnst það bara ekki, mér finnst það bara Já, ég get ekki svart kaffi. Mér finnst það bara vippi. Ég þarf alltaf að setja smá mjólk út í, sko. Já, bara Já, og bara með mat, þú veist, ég hef aldrei smakka mat og verður bara og svo seinna smakkan og verður bara nema kannski, reynda lauk. Það er, já. Ok, lauk. Ég hataði lauk þegar ég var lítil og bara áferðin, en núna finnst mér alveg bara steiktur lauk og bara fínt. Ég er svona smám saman að venjast, eða þú veist, mér er alltaf fundist laukur vondur. Mér finnst það ennþá vondur, sko. Já. En ég er svona fann að þóla meira, sko. Kannski er þetta svona acquired taste, ég veit ekki. Ég meina, þú veist, af því að mér fannst laukur ógeðslegur en núna finnst rauðleikur, mér fannst hann ógeðslegur. Já, mér líka. En mér finnst hann fucking góður. Já, mér finnst það bara fínt núna, sko. Grænabunir, mér finnst það ógeðslegar. Já, en mér finnst það ennþá ógeðslegar. Kannski það sem bara því að ég er orðin eldri, sko. Já, það getur vel verið. Kannski erum við bara með acquired taste þegar við eldumst eða eitthvað, en þú veist, ég set alveg sammála þessu. En eins og með kaffi og kannski sumt vín og áfengi og eitthvað svona. Já, bjór var alveg vondur þegar maður var fyrst að drekka bjór, sko. Mér finnst bara allt áfengi ógeðslegt. Þetta bara þessu spritt. Nei, það er geggjað að fara á einhvern góðan veitingastað og hendi einhvern ískaldan góðan bjór með burger eða eitthvað. Ég finnst það geggjað, sko. Ekki ég er ekki þarna, sko. Já, ok, ég veist, já. Heyrðu, fyrir mig kommentin. Nýr dagur, einn annar Reddit-notandi sem skilur ekki eitthvað konsept. Oh shit. Þannig að þá hljóta allir aðrir að hafa rann fyrir sér. Vá, reyndar, ok, average Reddit-notandi. Þetta var Reddit
response sko. Ég elskar Reddit response, þau eru svo beinskeitt sko. Annar komment, algjörlega ántjöður uppbót, af því að þetta er alltaf, hann er rosamálum, þannig að uppbótar. Já. Fullt af hlutum eru smekksatriði. Ég kann mun betur að meta kaffi eftir að unnið sem þjófn á kaffihúsi. Ég get greint þau mismunandi brauði sem er í ólíkum áfengistegundum. Þegar maður venst því sem virðist óþægilegt þegar maður að finna hluti sem manni þykir góður. Ef þú ert opinn eða fyrir nýjum reynslum og sækist í fjölbreytni þá er margt að meta í bragðtegundum sem virðast of sterkar eða yfirþyrmandi við fyrstu kynni. Vá, þessi bara með ritgerð. Já, guð mig góður maður. Holy shit. Shakespeare sko. Þetta var bara vers. Já. Einhver sem svara því kommenti. Já, ég hataði kaffi þegar ég byrjaði fyrst að drekka það, en það var eini hluturinn með koffinni sem var ókeipis í vinnunni minni og ég var unglingur á morgunvöktum og blankur. Bara nákvæmlega það sem gerist við mig, sko. Og Gunnar. Já. Þannig að ég þurfti á einhverju til að halda mér gangandi. Vá, þetta er bara universal experience, held ég, sko. Maður er unglingur í fyrstu vinnunni sinni, byrja að drekka kaffi þegar maður þarf að vera gangandi, halda sig gangandi. Já, bara halda sig literally vakandi. Og bara dráða að drekka kaffi, ég held að sé það var hann. Ég hef ekki lent í, en það er bara því mér finnst næst í, en Gunnar lenti akkur, hún fannst kaffi ógeðslegt þegar ég kynnti, en núna er hann bara eitthvað, bara að velja sér einhverja spesifik tegundir af kaffi, af því það er eitthvað svona keimur af einhverju. Keimur, sko. Þú veist, ég bara eitthvað, hvað ert að segja þetta bara smakkast allt alveg eins og þetta er bara algjörlega viðbjóðslegt, en ég meina, þú veist, slegið samt, skilurðu. Ég er ekki sammála því, sko. Sko, ég veit ekki, þess að skrifaði fæsluna, ég er sammála en samt ósammála, þú veist, af því að, ég er bara bæði og, eiginlega. Ég er ekki eiginlega með henni núna dæmi, bara kaffi og eitthvað, ég veit ekki. Nei, og bara lauk og græmit og eitthvað. Það er meiri í þessu kommenti, ég las ekki nú langt. Vá. Eftir bil 6 mánuði fóð mér að þykja kaffi gott. Núna er svart kaffi uppáhaldsdrykkurinn minn og kaffibræður uppáhaldsbræðin mitt í öðru líka, eins og til dæmis ís. Kaffi ís, heldur það gott? Það getur verið gott, þú fílar kaffi súkkulaði. Já, ég fíla reynda kaffi súkkulaði. Kaffi súkkulaði fínt. Ef það er kaffi ís með svona kaffi og súkkulaði, þá er það örugglega geðveikt. Ég þarf náttúrulega eins og segja á hann, það er slatta sykur og eitthvað í því, sko. Ég get alveg ímyndað mér að kaffi ís, þú veist, kaffi og súkkulaði, ég get alveg ímyndað mér að það sé bengar, sko. Bengar. Þannig að ég meina, just, ég veit ekki. Myndu ég sé góður? Já, ég er svona þegar farin að, þú veist, ég er ekkert eitthvað að tjáa dán myndu alltaf. Nei, þú veist, en mér finnst það, já, hann er alveg fít, sko. En þú veist, ég veit ekki, ég er alveg sammála og ósammála þessum sem skrifar þetta, því að þú veist. Já, ég er svona semi-sammála, ég veit ekki alveg hvað skoðun mín á þessu er. Nei, að þú veist, yfirleitt þegar ég smakka hluti og mér finnst þeir vondir, þá er ég bara ok, mér langar ekki að borða þetta aftur, skilur, ég ætla ekki að borða þetta aftur. Ég er ekki að fara eitthvað að vera bara oh my god, lof mér að prófa þetta aftur, sem er hákall. Ég er svolítið í því. Ég reyni alltaf að prófa eitthvað aftur til þess að gá hvort mér finnst það gott. Ekki ég, þú veist, eins og ég smakkaði hákall einu sinni, það var bara ég veit að mér finnst hann ógeðslegur, mér langar ekki að smakka hann aftur. Þú veist, ef ég smakka eitthvað og veit að það er vibbi, þá er ég ekki að fara að smakka það aftur, skilur. Nei. Ekki nema ég er bara nauðsynlega þurfið það, skilur. En þú veist, þannig ég er alveg sammála, en ég er satt ekkert eitthvað við alla bara eitthvað, þú getur ekki bara sagt einhvern tímann að þið finnst þetta gott, skilur. Þú veist, rólur. Hann er með svona mikið þrýsting, sko. Það passa þrýstingin, það passa sig. Það er smá þrýstingur, pínu. Ég er bara svo rækjur, mér fannst það rækjur mondar, en mér finnst það geggja núna. Ég hef aldrei smakað rækjur. Þú er með ónæði fyrir rækjum, ekki? Ég held það. Hvernig? Ég veit það ekki. Það er aldrei smakkar ekki, þú ekki ónæði fyrir rækjum? Sagan er þannig. Þegar við vorum í jólabóð hjá ömmu þá var svona rúlluterta með túfisalati og rúlluterta með rækjusalati og ég ætlaði að fá mig með túfisalati, fekk mér óvart með rækjusalati, svo endaði það því að ég gat ekki andað og lokaðist fyrir öndunarvegi minn og þá ertu með ónæmi fyrir rækjum. Það var á sjúkrósið. Örugglega bara svona mörgum sjávar eitthvað. Getur bara humar eða? Ég hef ekki smakkað hann af því ég þóraði ekki. Ég myndi ekki vera því. Nei, af því þú veist, af því þetta gerðist, skilur og þú veist, alltaf frábært tímasætning hjá mér með allt svona, þetta var jólur, ok, frábært. En allan að gat ég ekki andað. Hvað meinar? Heldur að sé einhver bara, þú veist, það var að skemma jólabóðið með því að fara sjúkrahúsið. Já, skemma jólabóðið. Guð mig góður, maður er meiri áhugur hvort það sé allt í lagi með þig heldur en það sé fokkin jól, sko. Guð mig góður, jól er einu sinni ári, sko. Já, algjörlega, en ég menn maður getur bara dáið einu sinni. Rétt, en nema sérst Jesús. Já, hann, hvað dóð þrísar eða eitthvað, ég man ekki. Ég veit ekki mikið um Jesús, sko, en hann að, þú veist, ég ætla að reisa upp á þriðjudegi eitthvað, það var eitthvað þrír. Já, ég ætla að borðaði þarna rækju rúllutertu og kafnaði næstu en kafnaði ekki, ég er ennþá lifandi, það er lókísleg en það er alveg cool, það er alveg cool að vera lifandi en já, það er cool en ég hef ekki þórað að borða rækjur eða humar eða neitt svona skeldæmi síðan þá en ég hef heldur aldrei drullað mér í ónæmispróf þannig að þetta er svona double-edged sword eins og ég segja eins og hverjir segja, hver eru þeir? Ég veit ekki. Nei, ekki heldur. Stór humar Fiskikóngurinn Ógæslega Frí auglýsing Já, við erum alltaf með eitthvað fríar auglýsingar maður Ok, hvað er að tala um? Já, góð spurning Áunni bragð Förum í næsta Hólmgeir Gamli góði Hólmgeir
Hvað er að? Næsta fæsla. Sorry. Elskar það, sko. Mér finnst næs að fara strax í föt beint eftir sturtu. Új, bless. Farðu út. Bæ. Talandi rannmóringjar, sko. Ég bara, nei. Þetta er bara, þessi post var gerður af Joey U, sko. Það er sko nakin í 12 tíma eða ekkert. Fucking shit. Þetta er þessi notanda sem heitir Cardinal MDMs. Þetta er fyrir 6 árum. Alltaf fyrir 6 árum. Bara COVID. Það var wild. 6 árum. Ok. Bruh. Wow. Mér líka við blautublettina sem kom á stuðþermabólinn minn og líka kalt vatni sem súast í föti mín er áhugaverð tilfinning. Það kallast að vera psykopath, en ok. Já. Það kæli mig líka niður eftir heita sturtu. Ég fer í mjög heita sturtur, Ég er ekki viss hvort þetta sé yfir höfuð óvinsæl skoðun. Kannski gera fleiri þetta. Ég býst við því að ég munum komist að því fljótlega. Új. Þannig að vill bara eitthvað að fötina séu bara eitthvað soggy. Bara eitthvað wet. Bara eitthvað, þú ert nýkomin hrein föt og þau eru bara eitthvað blöyt og því að vatnið, ég get ekki. Svo weird. Þú getur þess að vera bara í sveittum fötum. Nei. Svo weird. Þetta er eitthvað sem ég hef sterka skoðun á, Ari minn. Já, kæri. ég bara veit ekki alveg hvað ég að segja þessu. Bara Þetta er svo nakin í, skrítið. sko, sturta, hangklæði, beint í rúmið, nakin í 12 tíma. Takk fyrir pent. Ok. Ok, kannski alveg 12 tíma, ég segi svona. En Ég bara þurrka mig vel og fer í föt, sko. Nei, ég bara fer ekki, helst ekki í föt. Bara ekki fyrir en að Ég bara... fer ekki í sokka strax. Nei, új. Ég þól ekki, nema ég sé náttúrulega fan einhvern beint eftir sturtuna. Nei, veist, það er bara, þú veist, rútínan er sturta, þurrka sig, gera skincare og haircare með hangklæði utan á sig, fara inn í rúm, horfa eitt stykk Lóaland, fara að sofa, klæða sig daginn eftir. Já. Ef þú ert alltaf að fara í sturtu kvöldi, sko. Já, ég er kvöldsturtari, sko. Sumir Ég líka. eru morgunsturtarar, en það virkar ekki fyrir mig. Það er svo weird að því að þá maður fara með til skítin í rúmið, sko. Já, en þú veist það líka virkar ekki fyrir mig, því þú veist, ég verð alltaf svona, ok, ég fer í sturtu og verð alltaf bara, ég þarf alltaf svona hvíla mig í svona hálftíma, klukkutíma eftir sturtu því að ég er með MS. Já. Þannig að ég þarf eiginlega að fara í sturtu á kvöldin svo ég sé ekki bara eins og fokkin, þú veist, bara eins og lík. Hvað meinar þú þetta? Er þreytandi að fara í sturtu? Nei, veist, ef ég fyrir sturtu og hún er ógeðslega heit þá fæ ég svona tímabundin versnun á einkennum af því að þú veist, Já, getur... þetta hitaði náttúrulega. Já, en líka... Ferðu ekki það bara í aðeins kaldari sturtur? Stundum fer ég bara mjög kalda sturtu. Okay. Mjög kalda sturtu. Ef ég þarf að fara í sturtu ekki. Og það er samt þreytandi? Stundum bara þreytandi því þú veist, bara svona, það er eitthvað exhausting við það. Mjög, það er svo skrítið. Fullt af svona everyday shit það er svo furðulegt, það er actually mjög skrítið að það sé þannig að fara í sturtu. En þú veist, þá ger ég bara best úr því, fer í sturtu á kvöldin og klæði mig ekki, bara það vera engin soggy föt á mig. Nei. Þú veist, mér langar ekki að hafa blöyt föt á mér. Nei, sko, við erum að tala með þessi manneskja fer bara strax í fötin, sko. Új, maður. Það þurrkar sér ekki, sko. Nei, hættu. Bara, þú veist, það er bara, það er ógeðslegt. Bara beint í fangelsi, beint. Förum í hérna Lóðbeint. Já. Ég er brjáluð. Ok, hérna. Já, ég er með jafn heita skona þessu eins og þú á bíómyndarum á. Já, ok, alltaf. Kommentin uppbót því ég þóli bókstaflega ekki að vera blöytur þegar ég fer í föt eftir sturtu. Nákvæmlega, okkur er heitt í hamsi hérna. Já. Einhver svara því, ég fer ekki einu sinni í föt í guðukenndu baðherbyggi eftir að þurrka mig. Ég fer í alveg þurrt herbyggi. Ég geti aldrei farið í föt í guðukenndu baðherbyggi. Ég vil segja hvort það sé, þessi mannskjara að segja hvort það sé einhver. Tengi. Fer í þurrt herbyggi, hvað það sé? Nei, ég get ekki farið í föt inn á klósitinu. Þetta er eitthvað sem einhverjur hugsaður. Ég veit. Þú veist, þú getur gleymt því að maður fari í föt inn í lokuðu guðukenndu Nei, þá er maður ennþá moist. Ég er ekki að fara með moist raskat í nýjan nærbuxur, Ari. Moist? Ari, mér er heitt í hamsi. Moist sveitt raskat? Nei, ég vil ekki fara með moist raskat í nýjan nærbuxur. Þurrka bara raskat, hvað það segja? Já, en þú verður að gera í þurru herbyggi svo það kom ekki aftur moist. Þurrkar alltaf sér raskat, annars farið bara swamp eða, sko. Já, en Ari, maður þarf að gera... Það er alltaf raki, en það verður bara sveittur og ógeðslegur, sko. Þess vegna fer maður í nærbuxur í þurru herbyggi. Ok, mér er heitt í hamsi. Sérðu hvað ég brjáluð? Ég sé það. Ég er alveg bara... Galopinu. Ég sé það. Ég er næstu að fara að poppa út þessu og gæla með heimsmetið. Hata, sko. Sorry. 1 kommentin í viðbót, nei 2. Hvað þú þarft að fara í vinnuna? Býður þú þá bara eftir að þorna og nota faratæki sem kemur í vinnuna? Já. Satt, sko. OP svara því, sem skerði postin. Ég er spennt. Ég sturta mig nóttina. Vá. Fer hann í föt á nóttinni? Nei, þú veist, styrstu nóttina þá þarf hann ekki að fara í vinnuna, þú veist, fyrir í morgunni. Ok, weird, samt. Já, býttu, ef hann fara í föt eftir styrstu. Ég sturta mig, kannski fer hann í náttföt. Náttföt. Já, kannski fer hann í náttföt. Náttföt eru samt hot take. Náttföt sökka. Ég er ekki svona. Ég elska náttbuxur. Ég hata bara að vera í einhverju þegar ég fer að sofa. Ég elska náttbuxur, sko. Nei. Ég er big fan. Nei.
ekki ég. Ok. Ok, jú, ég hef alveg farið að sofa í, þú veist, buxum óvart, en þú veist, það er alveg betra að vera bara ekki í fötum. Fara þessu buxum óvart. Ef ég sofna bara í buxum, skilur við. Say shit, sko. Nei, bara, þú veist, ok, alltaf leið. Ok, það fara ég annað Moral of the story, á ekki náttföt. Já, ok. Ég með alveg 2 fæslurinn í viðbót. Ég er til í 2 fæslur í viðbót. Næsta fæsla titillin er Ég hef ekki ánægju af því að borða. Tengi ekkert, en ok. Shit, sko. Þetta er eftir notanda Petty Officer 117. Þetta er fyrir 6 árum. Allt Heyrðu, fyrir 6 Ég er árum. að segja þeirra, vá. Allt í lagi, hear me out. Ég hef aldrei hitt einhvern sem líður eins með þetta, þó mér finnst þetta alveg vera rökrétt. Að borða er stundum smá verk. Að borða trufla mig þegar ég er í flæði, tekur mikinn tíma. Hugsaðu hversu mikinn aukatíma þú myndir hafa hverjum degi og þurftir ekki að elda slæðast borða innan sviða, sko. Og, Ok. og krefst enn meiri vinnu ef þú vilt ekki vera dikk gagmart jörðinni slæðast dýrum. Ok, Já, það er satt, sko. já. Ég hef alltaf verið grönn grannur og til að þingjast þarf ég að borða meir en 3300 hitaeiningar. Greið. Sem er pirrandi. Ekki miskila mig, mér finnst góður matur góður, en 95% tímans borða ég bara nauðsinn. Fyrir mér er lítill munur á pasta sem er með sósu og pasta sem er ekki með sósu. Hvað er þetta að segja? Ég bara, nei. Aukni rakinn sem gerir það auðveldara að borða og vitandi að þessi næringaríka eru helstu áhyggjur mínar. Ég borða oftast bara mat með vatni til að gera þetta auðveldara og hraðara. Ef ég geti valið að þurfa aldrei að borða aftur myndi ég algjörlega að gera það. Ég er vissum að ég myndi sakna það stundum en most of the time væri mér bara alveg sama. Hvaða almondbóm er þetta? Þetta bara, þú veist, hvað er að gerast? Hvað meinaru? Ég tengi ekki við 0, ég tengi ekki neitt. Sko, þótt mér finnst ógeðslega gaman að borða. Ég tengi samt. Ég tengi ekkert. Nei, sko, stundum nenni ég ekki að borða. Nei, ég bara skil ekki. Stundum vildi ég bara að væri ég bara svona samanþjöppuð pilla sem ég get bara crunchað onni og bara og þá maður bara sattur, sko. But all of the flavors of the world. Öll tómat og svona. Já, stundum er gaman að borða. Já, það er mjög gaman. En þannig að ég tengi heldur ekkert við þetta að þú veist bara, ég þarf að bara 3000 kaloríur af því ég er svo grönnskilur. Ég er fokkin öfunda, en samt á sama tíma þá gæti þetta líka verið ógeðslega pirrandi ef ég pæli. En þú veist, ég er akkurat öfugt, þú veist, ég horfa fokkin bakari og þyngist 10 kíló, skilur við. En þú veist, fjölskyldan okkar er bara þannig og þú veist líka bara elska bakari. Sumir eru með ógeðslega hraða brennslus og þessi manneskja sem bara, þú veist, þarf að borða ekki mikið svo og bara haldi þyngd eitthvað. Ég get alveg, ég myndi bara að sé líka kannski frustrated að vera akkurat í hinn áttina, þú veist, að reyna að þyngja sig og geta það ekki. Já, það er mjög pirrandi ef maður vill reyna að vera, þú veist, ég er ekki bodybuilder. Já, bara bölkara, þú veist, eitthvað skilur. Það er mjög böggandi, en þú veist, ég tengi samt að öðru leyti ekkert við þetta. Ég bara elska borða, elska bragða af hlutum. Það er ógeðslega gaman að borða. Þú veist, ég er ekki að segja það, sko. Ég bara love it. Stundum ef maður að gera eitthvað og nennir ekki að borða. Ok, reyndar. Og bara, þú veist, bara maður er ógeðslega svona sangur og bara eitthvað, þú veist, fuck, ég nenni ekki að borða. Ég ætla að vera opinn fyrir þessa hugmynd. Ég ætla að setja mig í sporin. Ok. Segjum að ég sé að mála, nei, ég ætla að borða þegar ég er að mála. Segjum að ég sé í ógeðslega miklu flói að syngja inn á lag. Nákvæmlega. Og allt í henni er ógeðslega svöng og þarf að borða. Þá er komið svona flum í svona hálsin og koki og þá kannski svona komið eitthvað svona slím eftir matinn, skiljur, og þá kannski hljóma röddin ekki vel þegar ég fara að syngja aftur. Það er pirrandi. Það er pirrandi. En annars þá tengi ég ekki neitt. Já. Ekki neitt. Bara það er svo gaman að borða. Ég er að búa til lag kannski, þú veist, 5 tíma eða eitthvað, svo, þú veist, maður vill ekki interrupta flowið. Já, maður vill ekki interrupta flowið, sko. Svo bara ekki að maður allt í hennu bara Já. ógeðslega svangur. Það make a sense fyrir mér, skiljur, að þú veist, að vilja ekki interrupta flowið, skiljur, en ég myndi satt aldrei bara eitthvað eftir flowið, þá myndi ég alltaf fá mér að borða, ég myndi aldrei bara eitthvað sleppa því, skiljur. Me on my period. Harry! Hvað er þetta villisvingur þig? Jesus, þú ert ekki Poppaði þessanum, en ég veit ekki. Já. Ég náttúrulega, ef þú samt ert að elda fyrir mér hrísgrjón, þá þarf ég ekkert að borða. Anna Kristín! Ef þú gerir einhvern tímann eitthvað sem fucking sökkal á all, ég ekki eftir að láta þig gleyma því líka, sko. Ok, fyrir komment. Fyrsta kommentið hérna. Dúddi, ég er svo sammálaður. Ég hef reynt að útskýra þetta fyrir vinum mínum gennum árin. Þau horfa öll á mig eins og þessi klikaður. Okay. Ég fundi góða rútínu þar sem ég borða 2-3 máltíðir á dag, intermittent fasting innan sviða. Þannig að ég þarf allavega ekki að þvinga mig að borða fyrir í hádeginu. Ég actually hef gaman að því að elda og smakka nýja mat, en í daglegu lífi er þetta bara byrði. Ég myndi frekar vilja gera hluti og ég verð pirraður þegar ég verð að svelta síðustu 8 klukkustundunar og átta mig svo á, ok, fine, ég þarf að fara að kaupa mat, elda eða hita eitthvað upp úr ískápnum.
Ég er sammála því, sko. Já, ég tengi alveg. Ef það væri til pilla sem geti komið í stað matar, ég var að segja þetta, Ok, reyndar. myndi ég taka hana 90% af tímanum. Að borða fyrir ánægju ætti bara að vera einu sinni í viku þessu, ok, ráða sig. Fá sér kannski pizza á föstudagskvöldi eða njóta góðara máltíða með vinnu sínum. Það er fátt jafn gott á pizza á föstudagskvöldi, sko. Það er gott sko. En já, sko. Það er ekki að fá sér pizza á föstudagskvöldi. Ok. Nei, sko, ok. Luigi! Það er stór. Luigi, kemur pizza! Þú sprengtir í mig hljóðinu, sko. Ok, ég get skilið þetta. Ég get alveg skilið þetta bara, þú veist, það er eitthvað alveg mjög pirrandi þegar maður er fullorðin að þurfa að hugsa hver einasta kvöldi hvað við hafa í matinn kvöld hvað við hafa eldi kvöld, bara hvað við hafa í matinn, skiljur Ég þetta grípa sér bara kalda pilsu þá eða eitthvað. Ari, stopp, nei Þetta er ástæðan fyrir ég borða, þú veist, kalda Það gæti pilsur. vel verið, Bara sko. ég nenni ekki að, þú veist, byrði að, ok, ekki byrði að stórt orða eins og þessi guð sagði. Já, En þú veist, já. það er böggandi stundum bara eitthvað að þurfa að eldi eitthvað, sko. Já, veist, Það ok er tímasóðun. Ég reyndar Tímasóðun. Ég tengi reyndar alveg við það að vera bara eitthvað, hvað við hafa í matinn kvöld, ok, þurfum að elda eitthvað blöðlega en, veist, mér finnst það samt svo alveg gaman þegar ég byrja og ég elska að borða það Já. En þú veist, en Já. ég meina þú veist, já, þetta er alveg svona ok, þetta er kannski alveg bara pirrandi að vera alltaf að pæla í hvað maður á að borða eða þú veist, en ég meina þetta er bara partur af lífinu, held ég Já. Ég meina, við þurfum alveg að borða Það eru 3 hluti sem eru fact í lífinu. Já, Maður sem þarf að eru- borða, maður þarf að kúka og maður deyr. Já, og maður þarf að líka sofa Ok, 4 þá. Við erum svo fucking gáið Shit, við erum bara big brains Já. En þetta er eina kommenti sem eða svona eina góða kommenti sem fann á þessu samþræði. Já, það er eitthvað annir, sko Ég er Sara Unique. Nei, ég... Ekki Sara, Nei, ok, ég er að fokka. Æ Eitthvað meira svo bæta við? Nei, ég ætla bara að segja þú veist, þetta hot take er bara allt í lagi, skilur Nei, þetta er alveg pínu weird hot take Hot take, actually. Ok, ég skil alveg þessa mannesku Ég er ekki sammála, en ég þarf heldur ekki að vera sammála Ég er svona, Þú veist. ég er svona 40% sammála. Já, þú veist, ég þarf ekki að vera sammála öllum Og það þurfa ekki allir að vera sammála mér Mjög gaman að borða, sko. Já, það er mjög skemmtilegt að borða Mjög Mjög æðislegt gaman að snakka á einhverju, þú veist. Já, mér líka Mér finnst alveg, ég Það er er alveg bara, bara það er ekki að mikið svona fyrir manni, sko. Þú veist, þegar maður er bara ekki að fá að snakka eitthvað. Þú veist, af því að maður þarf ekki að elda- Reyndar. maður þarf ekki að elda snakkið eða eitthvað. Reyndar, það er alveg rétt, já Ok, við erum næsta. Ok, er það senasta? Síðasta Oh my færslan. god Save the færslan. best to last Reyndar ekki, en... Ok, þú veist, alltaf leið Þetta er samt gott. Þetta er allt svipa gott, sko. Þú veist, That's what she said, en ok þetta með kvikmyndir er samt bara að klikkast sem hér, sko. En þú veist, Ég ekki sammála Nei, sko. Ok, ég byrjaður. ok Ok, Sorry titilin af þessu er frábær, sko. Titillinn er Límiðar á fartölum líta fáránlega og barnalega út. Býta þess Ég ætla að taka myndbandaðar á meðan og segir þetta aftur fyrir mig Segð þetta aftur fyrir mig þess Límiðar á fartölum líta fáránlega og barnalega út. Já, var það já Oh my god Þetta er frábær. Sagði Ari með sko Það eru svo margir límiðar á Það sést fartölum ekki í tölvuna en að fyrir límiður sko What the fuck. Það er literally, þetta er eiginlega allt froskar og kettir Þetta er Fun Police night hérna. Funpólís, Já, já. wow, satt maður Wow, satt maður Hvað? Ég er ekki að gríða sjálf mér Ok. Það er bara Jóhann á Steingríminu í Instagramum menna Ok, ok, skoða fartöluna þennan eða Ok eitthvað. Ég er í fagmannlegum skóla. Ari, hvað? Hvað, þú ert í Harvard Ég fucking shit á líma á tölvuna Fagmannlegum skóla. Ari, hvað? Stendur hvaða fagmannlega Bara skóla? Jón fagmaður mættur hérna. Stendur í hvaða fagmannlega skóla? Má ég vildi óska það stæði Ég bara, þetta er svo fyndi byrjun. Ég Þetta er í bara- fagmannlegum skóla. Vá, fyrir ekki yðar hátík Ég er í fagmannlegum skóla og cringe alltaf þegar ég sé nemendur sem eru ennþá með límið út alla tölvuna sína. Tel mér bara, þetta er ógeðslega fólk. Greið Seriously, við erum fullorðið fólk. Það er svo fyndið að sérst að lesa þetta fyrir mig með alla þessa lími á tölunniðinni Það lítur ótrúlega óþroskað út að vera með límiða allstaðar á tölvunni. Sama gildir límiða á stöðurum. Hvað er stuðurum? Stöðuranum. Hvað er stuðurum? Það er, veist, aftan á bílnum. Stöðuranum á bíl. Bruh. Ég veit ekkert hvað að segja sko. Þetta eyðileggur hreina og flotta útlit nútíma fartöla. Almáttugur Bro, Ekkert að setja lími á tölunniðina, vittlýsingurinn Þetta er örgulega leiðilegasti gaur í heimi. Ég bara, sem ég langar ekki einu sinni að bara koma nálættunum
Og öllum sama vörumerki á hollustu þína, hljómsveitir, íþróttalið eða kjánaleg slagorð, fullorðnastu. Vá! Þessi, hver skemmtilegur í partíum. Hann editaði póstinn sko. Þetta var allir póstinn. Gaman. Fyrir ykkur sem að segja mér ég hugsi allt og mikið smávægilegar ákvarðanir annara, þið virðist mjög mikið vera að hugsa mínu persónulega skoðun og léttum hlut. LOL. Oh my god! Þessi gaur svo reiður. Hvað reiður? Hann er bara brálaður. Farðu til sálfræðings, elsku hann er fjúming. Shit, maður. Bara farðu til sálfræðings. Þú veist, Þetta er að pyrra svo mikið. Ekki setja þá limmið á þína eigin tölvu, herra, í þar hátteik, skilur, en ekki vera bara eitthvað aðra. Það pyrrar aðri. What? Ertu með fucking Metallica limmið á tölvunni? Þessi fagmannlegur og fullorðinn sko. Já, hann er svo fullorðinn. Sitt maður, bá þroskisti, ekki limmiðar. Oi, þroskisti, ógeðin ykkar. Þú veist, ég get ekki þennan gaur. Þú með eitthvað skoðun á þessu? Ég bara, þessi gæi, hann þarf bara að fara í frí. Bara farðu á Hawaii. Skilur þið, fara að dansa. Gerðu eitthvað skemmtilegt. Þetta er svona Wall Street guð sko. Já, bara gerðu eitthvað gaman. Hættu að vera vitleysingur. Kommentin, já, nokkum kommentina. Some comments here. Fagmannlegu skóli, hvað í fokkanum með það eiginlega? Nákvæmlega, hvað ertu að meina? Er ekki allir skóla fagmannlegir eða? Hvað er þið skóli eða? Ég er í fagmannlegum skóla. Það var ekki þú. Ég er stórstrákur. Ég pakkaði mitt eigin nestisbox. Það var engi límiðar á mínu nestisboxi sko. Það svarar einhver því, skóli þar sem þú lærir að vera faglegur. Auðvitað er þetta fólk sem með alla límiðana falli í tímum. Þetta er svo döm Sem alla límiða, Sem er að falli í tímum. Já, sem var að falla í tímum, já. Auðvitað, ég meina. Annað komment, fólk sem er heldtekið ég kann ekki tala hana. Obi-Wan Kenobi. Ok. Mr. Skywalker. Hvað finnst þið Jóta minn? Já, var það Jóta? Hætt að borða mæki. Ég held að vera Marty Simpson. Já, hún var ekki það. Já, ok. Ok, hvað segir þið? Fólk sem er heltekið af því að reyna að virðast þroskað innan gæsalappa og fær kjánahroll út af öllu sem það telur vera barnalegt innan gæsalappa er að mínu mati enn bara ungt fólk sem er að gera hvað sem það getur til að virðast ekki lengur vera barn. Vá, svo fucking satt. Já, það hefur ákveðið að nokkur duttlungafull atriðu séu barnaleg innan svega. Duttlungafull? Já. Og krinjar þegar það sér þannig. Eitt af einkennum raunverulegs þroska er að vera sama svona hluti og hafa sjálfstraust til að gera það sem maður vill án þess að hafa áhyggjur af því hvort að maður virðist vera þroskaður. Bang! Alvöru fullorðið fólk hefur ekki áhyggjur af því að virðast vera fullorðið. Það er það bara. Dude, beint í skotmarkið. Bro, sko. Þetta er bara beint í skotmarkið. Þannig að þú hittir bara boltan í markið, skilurðu. Píluna í miðjuna. Beint í mark. Nei, þetta er eitthvað gæi í Big Boy suit, sko. Já, hann er bara eitthvað í Big Boy suit. Bara mjög öruglega jakkafötum. Öruglega með mjög stóran stuðara. Hvað sagði stuðari? Já, stuðari. Er það ekki, bara, what? Það er bara sem aftan á bílnum. Það er ekkert aftan á bílnum, nema skott. Stuðari? Nei, það er skott. Neðst á bílnum. Ó. Nei, það er nokkað sem það límið að þangað. Gamla þú á bíl, sko. Nei, Gunnar á bíl. Þú átt líka bílinn. Já, ég hef engan áhuga á bílum maður. Sko. Já. Þetta var helvíti gott, Harry. Síðasta kommentið og síðasta festlæn dag. Já, þessi gæma bara eiga sig. Hann er bara eitthvað. Þú veist. Hann er eitthvað reiður, sko. Þessi er svo reiður. Hann er svo reiður inn í sér. Vá, maður. Hann bara beint á alþingi með þennan. Wall Street mömmustrákur, sko. Já. Þessi fílar eru örugglega ekki præðfánan. Úff, Harry. Hann er örugglega með skoðan á præðfánanum. Harry, hættu. Og pældi þá enn með præði límið á fartölunni, maður. Ok, Harry, nú stoppar þú. Það væri svakalega, maður. Hann myndi örugglega bara fara að fá flók. 100%. Bara 100. Leggjast niður í jörðina og bara Nei, ég vil ekki kjæftuna. Þú sko, þú ert ekki í lagi. Hefur ekki séð því að börn fara svo í gólfið svona lemja. Þú skrenja það mikið að þið kúast. Ég sé það. Ég var með línu á tölvunni. Þú ert ekki. Hvað er í gangi? Æ. Og svo voru að tala samkynhneigt fólk í kennslustundinni og
bara grey. Þetta er bara grey sem veit ekki betur. Þetta er stóðstrákur fullorðinn maður. Já, hann er náttúrulega í háskóla. Fagmannlegur skóla. Hann veit Ég náttúrulega... hef ekki lesið þetta, ég fyndi. Hann veit náttúrulega miklu betur en allir hinir. Af því hann er í fagmannlegum skóla. Í fagmannlegum skóla pirrar á fólk sem er lífnið. Og þú ferð inn á Reddit. Þú sást einhvern í tíma vera með límmiða á fartölunni. Þú ferð inn á Reddit og bara eitthvað skrifar heilan post það. Þú byrjar. Ég er í fagmann. Ég er stóðstrákur í fagmannlegum skóla. Holy shit. Ef þú er smiðflokksmaður, be like... Stopp. Guð Ég minn góður. get ekki, nei. Guð minn góður, já, vá, við erum alltaf að sitja í viðflokkin. það er gaman. Þú ert að því. Þú vilt skopnar maður. Já. Þetta, já. En ég er ekki meira í dag, sko. Nei, þetta var ánægju fullt. Ég fíla subreddit, sko. Þetta er góðu subreddit. Ég bara, veistu, núna ætla ég að fara inn á Reddit og joina þennan subreddit. Ég ætla að fá ekki vera meðlimur. Meðlimur. Ekki líktipi samt. En ég hef aldrei vitað hana eins. Þetta er bara æðislegt. Ég vona fólk sé að fíla þessa Reddit-þætti allavega, eða þú veist. Mér finnst mjög gaman að taka þessa Reddit-þætti. Ég líka, veistu, á ég segir Maður finnur svo weird ass shit á Reddit, sko. Ég ætla bara að koma með bara játningu önnu. Mér finnst eiginlega bara uppáhalds þættinir okkar vera Reddit-þættir. Eru skemmtilegir, sko. En það er kannski líka bara... Hvað þættinir náttúrulega þjóðsjóðþættinir. Alls ekki. En alls ekki. Nei, veist, að því að sko, ég er eitthvað, podcastin sem ég hlusta á er eiginlega bara Smosh Reads Reddit Story. Vá, hvað er þetta að segja það? Smosh Reads Reddit Story. Þetta segja Purple Burglar Alarm með skóskunarheim. Purple Burglar Alarm. Purple Burglar Alarm. Þetta er ekki hægt, sko. Nei, þetta er ekki hægt. En hvað var ég að segja? Já, ég hlusta á Smosh Reads Reddit Stories og ég hlusta á Too Hot Takes og ég elska að hlusta á Reddit Stories en það er náttúrulega bara mitt persónulega skoðun. Þú veist, ég elska og mér finnst bara unfortunately, mér finnst Reddit awesome og mér finnst það svo mikið að inná, það er alltaf inn á. Já, þetta er geggjað. Þetta er staðurinn sem fólk er unhins, þannig að þú veist, ég held ég segja bara... Já, þú færð svona fólk. Ég held ég segja bara... Límmiðarrasisti, sko. Þetta er bara, þetta er svo mikið skemmtun. Reddit er svo mikið skemmtun. Ég ætla bara að segja hér og nú, ég held bara að þú veist, það verður örugglega mjög mikið að þáttum hjá okkur bara með Reddit-dæmi. Já. Af því að það er svo geggjað og líka af því að Reddit er okkar sameiginlega áhugamál. Aldrei svo vant. Það er það. Þú veist að ég held að sé eina sameiginlega áhugamáli okkar. Nema tónlist, maður. Eina sameiginlega. Nei, svona skemmtilega áhugamáli eins og þú veist þjóðsveitur er ekkert. En ég meina Nei, ég bara segja, ég held að vera alveg mikið að Reddit þáttum því mig alveg búast við því skilur og við elskum Reddit og vonum að ykkur finnst það skemmtilegt líka. Herri, já, takk fyrir að hlusta í dag. Takk fyrir að hlusta í dag. Takk fyrir að hlusta okkur í dag, að leyfa okkur að svamlin í eyrun okkur. Ok. Að liggi í eyrunum eitthvað meðan við erum að brjóta þvottinn eða eitthvað. Takk fyrir að segja. Hvað er fólk að gera þegar að hlusta okkur? Hvað heldur að segja að gera? Ég væri ókslega til að vita hvað fólk er að gera að hlusta okkur. Bara eru þið að brjóta fram þvott eða eru þið að mála eða eru þið að spila töluleiki? Bílnum á leiðinni heim og vinnunni eða eitthvað? Bílnum á leiðinni heim og vinnunni. Þú veist, eru þið að, þú veist, labba með hundin eitthvað, hvað er það að gera? Menn að senda okkur hvað er það að gera þegar það hlusta okkur. Ég var ógeðslega forvitin. Það var reyndar, ég væri til í að vita það. Ég væri til að vita það, því yfirleitt þegar ég er að hlusta podcast eða hljóðbækir, þá er það þegar ég er að þú veist föndra eða eitthvað skilur. En já, allavega, þá bara takk fyrir að hlusta í dag, allir sem eru að hlusta á Spotify og Apple Podcast og öllum hinum stöðunum og þið tvið þarna á YouTube. Þið eru alltaf til staðar. Það eru stóri aðdáendur. Það eru stóri aðdáendur á YouTube, þessi tveir, þarna 2-4. Endilega hendið í follow á Instagram og TikTok. Sér hvað er margir búin að bætast við á TikTok og Instagram senastu vikuna. Já, öllum samfélagsmiðlum. Já, crazy sko. Senastu vika, við bara fullt af nýju fólki. Gera einhver dumbass myndbönd og fólk er apparently bara að fíla það. Höldum áfram að gera dumbass myndbönd. Það er fucking gaman. En já, bara takk fyrir að fylgja okkur þar og endilega fylgja okkur eða ekki nú þegar að fylgja okkur og ef þið viljið rate okkur á Apple Podcast og Spotify. Fylgja okkur á samfélagsmiðlum. Á samfélagsmiðlum, já, ekki fylgja okkur, ekki vera stoltur. Ég vil ekki elda mig í alvöru. Það kom alltaf að blöndu og starlega löngleið skilur og byrjuð Reykjavík. Ok, annað hvert segja. Ok, en endilega rate okkur, gefa okkur svona stjörnur eða eitthvað svona, hvað er ekki stjörnur? Það er stjörnur. Ég bara hvað sem það er, gefa okkur finna því. Já, og hvað við erum ógeðslega kokki maður. Nei, hérna, við elskum það. Bara takk fyrir að senda okkur komment og feedback og takk fyrir að skrifa feedback og komment og takk fyrir að vera awesome, takk fyrir að hlusta, skilur við. Já. Hefði ekki getað sagt það betur. Ég veit. Nei, Við vonum bara að þið hefði haft gaman af þættinum í dag og við vonandi þið góða viku og góðan dag, alveg bara eins og þið. Vonandi fannst ykkur þetta ekki vera ofheimskuleg þáttur. Mér fannst það frábært. Mér fannst það vera skemmtlur. Mér fannst það æðislegt. Veistu, the dumber the better. Gaman rannsökan. Ég bara... The dirtier the better. Okay. Sem Millie Bobby Brown hana, bara gulróndina. Hæ?
The dirt, you're the best. Ég bara veit ekkert hvað að segja. Breytist í Wallace og Gromit eða eitthvað. Ok, Slay, Það ég þarf að fyndið, sjá sko. það. Ég veit hver hún er. Hún er Slay. En já, Já. þannig að, Anna, sjáum við bara hress í næstu viku og eigið góðan þriðdag. já, ég góðan þriðdag og góða viku og bara haldið áfram að vera awesome. Ok, bye. Ok, bye. Nei, tjók. Ok, Ok, bye. bye. Bye.